will see your glory. We will see the glory of your face. We will see your glory. One day, one day, lift your eyes. One day. Dawtmi Khrih ah unau hawi vialte hna, tuzaan lei hika hmun ah kan i ruah ciami si lo nain hmunkhat tein hika hin Pathian hmai kan rak kunnak cu nan zapi nan theih bantuk si. Pathian rian ṭhawng ngaiin ṭhawng chin in ṭuan u sih tiah thazaang lak in hika ah chungkhar tein har le fe in zuamnak le pekchanhnak he chungkhar te an rak ra i hika hin Pathian bia le hla an cawng i kan saduhthah tling cang lai. Pathian rian ṭuannak ah thazaang thar he kan thawk cang lai tiah a caan a tin lai tiah an bochanmi an dawtmi an pa nih a kaltakmi hna Sia Hram Hu Lian nih a nupi le a fale pathum cun an fapa neihchun an i zohthlami an i bochanmi an i ruahchanmi An fapa neihchun nih a kaltakmi Sia Hrang Hun Lian nih a nu le pa an dawt tukmi le an bochan tukmi an ṭa an u nih a kaltakmi hna hika hin Cincin le Neinei le an nau chungkhar vialte an ngaihchiatnak hrawmpi dingah hika hin lamhla lamnai in nan miphun hawi le Khrihfa hawi le vialte nan rak chuak kho i kan i lawm tuk. A kan hnem zungzaltu hika Indi ummi pastor kan sia te zong tampi nan rak chuak caan kan i lawm tuk ti kha hun chim hmasa bik ka duh. I Pathian nih nihin ni caan kan hmannak le kai kan rak rai kan mithmai te kan i hmuhnak le kan i langhnak vialte hi Pathian nih thluachuah kan pek piak hram seh law hika ngaihchiatnak fakpi a tuarmi chungkhar hna le hika chungkhar dang hawikom vialte cungah Pathian nih a hnemhnak ah thazaang pe hram seh ti hi hmasa bik ah hun chim ka duh. I kan caan kan hman ning cu kan bulletin ning in kal lai. Kei hi chungkhar biachim hlan te tu ah khan ka rak dir ta ṭhan lai. Cu mah dih tu cun a donghnak lai te zong ah ka dir te lai i culo vialte kha cu bulletin in kal ko lai. Bulletin ah a hun i thlengmi te cu hramthok thlacamtu kha Pastor J. Mang Dun Cung timi tu kha si loin hikan Reverend Khamh Bawi Lian tu nih hramthoknak kan campiak te lai. Hi Bible ca ka thimmi kun rel ta lai i cu dih in hramthoknak kan pastor pa nih thla kan campiak te lai. Peter Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pathum. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a man kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin a chiahpiak hna. Hramthok thlacamnak si lai. Thlacam hna sih. Zungzal a nung i nifatin a fale a kan dawtu kan Bawipa kan Pathian. Tuan chan ah hi na biakinn thiang ah ṭhut in Sia Ram Hu Lian nih tangtakmi innchungkhar le cingral ruachan ngeih a chiami le lung a kuaimi hnem awkah hi zat na fale chuah khawhnak le i pumhṭinak le ngaihchiatnak i hrawmṭinak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa nan cung kan lawm hringhran na min thangṭhat si ko seh. Tuan caan ah nangmah thangṭhatnak hla kan sami siseh, na bia in thazaang kan i peknak le na thla in thazaang kan i peknak vialte hi nangmah nih thlua kan chuah piak law ngaih a chiami le ruahchannak a dawngmi innchungkhar caah nangmah sin a rami ruahchannak, nangmah sin a rami daihnak, hnangamnak an mu khawh nakhnga nangmah tu nih kan tuah kan sermi vialte hi lamreng hruai law thluachuah kan pe hram ko ting sin thla kan cam. Tutan chan ah a ra khomi minung vialte kan mi hmai siseh, tutan chan ah kan tuahmi thil vialte siseh, nangmah sin i ruahchannak a nganpi a chuahpitu a si khawh nakhnga a hramthok in a dong tiang nangmah tu nih lam kan hruai law kan umpi hram ko. Kan Bawipa Jesuh Khrist sinah hramthoknak ca thla kan cam Pathian. Amen. Kan zapi te thangṭhat nek hla thiang sa ding kan rak dir hna lai. Ka hngal kho lomi thil vialte Jesuh sin a ka ratpi. A biakamnak ka zum caah lungtuai in ka um lai lo. A bia kha a zummi ka si, ding le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, ding le fek tein ka zum. Ka sualnak Jesuh cung ka cuan, amah thi in a ka ṭol. Keimah kha a ka thianter ko, vancung a ka kalpi lai. A bia kha a zummi ka si, ding le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, ding le fek tein ka zum. Ka ralchiatnak Jesuh ka pe, amah kha ka hngalchan ko. Khuamui lam ah ka um nain a ceunak cu a maw lo. A bia kha a zummi ka si, ding le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, ding le fek tein. Zeizong te Jesuh ka pek, ka pum le ka thlarau zong. Ka ngaihchiami le ka hmuh laimi Jesuh kha ka chan dih lai. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. Kan rak ṭhu hna lai. Nihin hi rianṭuan ni a si, ni laklawh ni a si. Sihmanhsehlaw Saya Hu-te nih ruah lo ngai in hi bantuk a dam lonak in a kan liam tak tikah hika hringtu nulepa a nau le a farle te neihniam an ngaihchiatnak hrawmpi dingah le hnemh dingah minung hi vialte nan mui kan in hmuh hna tikah hin Khrihfabu aiawh in nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha a hmasa bik te ah vun chim kan duh i cun hi bantuk ngaihchiatnak kan tawn caan ah hin Pathian rianṭuantu hna kan pastor te kan in hmuhmi hrimhrim zong hi chungkhar ca thazaang a si, Khrihfabu ca zongah thazaang a si. Tam tam ngai te nih tuzaan ngaihchiatnak nan rak kan hrawmh caan kan i lawm. Cun tuzaan hika lei ah hin caan a kan hmanpiaktu hna kan pastor te nan dihlak cung zongah kan i lawm khun. Cun tuzaan thawngṭha kan chimh ding hna hi dingmi hi atu Saza Hu te i a pastor a member a sinak a si. I Dallas in hitihin a canh tein nihin na rat khawhnak cung zong ah hin na cungah kan i lawm tuk ti kha ngaihchiatnak si ko selaw lawmhnak vun chim kan duh. Email zong ah zeimawzat cu rel a si, cun a kong zong zeimawzat cu theih a si. A sahu te hi a dam lonak chungkhar zong nan chim te ko lai bu ah January thla hrawng khin a paw a fak pah ti khin a si. January thla tu tiang hi thla nga chung a kal cang. A dam te ko lai ti khi ruahchannak nganpi he chungkhar hawikom Khrihfabu nih thla kan campiak i Pathian khuakhan ngai kan hngal kho lo i cu ruahchannak nganpi he kan um lio ah hi bantukin a vun kan liam tak tikah hin chungkhar caah ngaihchia, Khrihfabu ca zong ngaihchia i miphun pi ca zong ah ngaihchia ti kha vun chim ka duh. Anih hi fapa bulletin kan ṭial i fapa fangkhat ngeihchun te si. I upa bik te si, Min Chong si. Cun bulletin nan hmuh bantukin Pathian a duh i an nunnak kum 40 chungah hin kum 15 leng hi Pathian rianṭuannak caah timhtuahnak nganpi a ngei i Pathian rianṭuannak ah hin zeitindah ṭhawng ngai in ralṭha ngai in teinak he ka ṭuan khawh lai tiah a ruah caah hin BTH tanghra ong BTH na kai lengmang i PhD dirhmun hmaikum May April ahcun van nung va dam sehlaw PhD degree a kan lak piaktu ding khi si cang. Cu bantuk caan phanh lai rumro i hi bantukin a kan liam tak tikah hin hringtu nu le pa caah cun a celcel awk hi um lo. A farle caah hin a har taktak i cun a dawtmi a nupi a fale cu an lungfim tuk lo an si. A nupi ca hrimhrim ah a fak tuk. An pa hika siang kai in a hnu te ah lungsau thinfual tein a fal te an rak zul i zeitik ah dah kan pa ka va hi PhD kan dih piak ve te lai i cuticun Laitlang zong ah Kawlram zong kan tlung ṭhan lai i ṭhawng ṭhawng ngai in Pathian rian kan ṭuan lai ti ruahchannak nganpi he thla a thaisung nu a cam cuahmah lio ah hi bantuk dirhmun phanh cu a thaisung nu caah hin zeitluk in dah a har, zeitluk intuar thilrit dah a si ti ruah tikah hin John nu a ca hrimhrim ah hin ruahar taktak khi a si. A zei si poah ah nunnak kan timi cu minung kut ah um lo i a kan sertu Pathian a si, kan nunnak ngeitu Pathian a si, ri a khiah khotu zong amah a si. Cu Pathian ri khiahmi cu ahohmanh nih el awk ṭha lo, lonh khawh zong si lo, zamtak khawh si lo, tliktak khawh si lo i Pathian khuakhannak chungah minung cu kar a hlangmi kan si ko caah zei si poah hi tluk in a har tukmi nan dirhmun chungin intuar khawhnak Bawipa tu nih in pe hram ko hna seh. Khrihfabu pi nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, kan in tuarpi hna. Miphunpi nih nan ngaihchiatnak an in hrawmpi hna, an in tuarpi hna ti kha nan sinah cute cu vun chim ka duhmi si. Sahu te hi atu hmasa ka chim bantukin kanmah Khrihfabu member a rak si lo. A rak phanh le cang ka in Texas lei ah a phanh caah hin hika i Pastor Ṭha Cung Nung te Dallas i Khrihfabu member te si. I hi bantukin a vun kan thih lo tak tikah hin hika kan Khrihfabu ah hin Sahu te i hringtu a nu le pa hi ICBC member an si. Sahu te i a chuahpi amah a changtu le a changchin a far le pahnih zong kha ICBC member an si. Cun a pate le chungkhar neihniam rualchan cingla kha tam deuh cu ICBC an si tikah Dallas lei zong nih zei si poah kanmah member si kanmah nih kan fimtawl ko lai kan fimhlawm ve lai tiah an ti ko bu ah a ruangpi va kalpi ka khin va chia i anmah lawng rak kir kha thil har tuk ah thilri tuk ah an ruah i John nu le Johan a nu le a falte zong hika deuh ah hin Sahute a nu le pa a fale sinah khuasa ding an si tikah zei si poah hika te ah hin kan fimhlawm ko u ti an ti tikah hin cucu lawm ngai in ICBC zong nih a cohlan i hi bantukin a zei kong poah kan si khawh tawk le kan si khawh bikin zuam in hika ah a ruak kan suannak a si ti kha cute cu vun langhter ka duh. Zei si poah a hramthawk tein nihin ni tiang an inn an lo te ah siseh, Khrihfabu ah siseh, a leng a kaimi thazaang a petu, thlacam piaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha cute cu vun chim kan duh. Cun thaizing le program kong ah bulletin zong ah ai ṭial cang ko nain pakua le a cheu in pahra karlak kha hika hin body view a ruak zohnak caan a si lai. Pahra in 12 kha hika hin a donghnak a hnu bik pumhpinak a si te lai. Cuticun Rock Gardens at Olive Branch Cemetery timi cu hika i Meridian cu 135 i va kal i thlan hmun pahnih ah khin hika lei deuh ah khin a si te lai. I tuzaan hi bantukin ngaihchiatnak nan kan hrawmpi bantukin thaizing zong ah rian a ṭuan lomi te hna a dammi te cu ngaihchiatnak a dih dong tiang kan hrawmpi hram ko u ti chim in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Atu zan ka sak hnga dingmi hla te hi keimah nih Siahu te kan sian lo nak te kha ka si khawh tawk ka ṭialmi te si. Ka ngaihchiat ka ṭah pah te sual si zong le ruah zia rak ka thiam hram deuh timi te ka chim ta ka duh. siang lo nuam chial ma len lio zong ah ṭhen caan kan phan leicung kan nunnak caan hi a tawi tuk e. Hmailei sa duhthah nganpi he chuahsemnak kaltak in American ah thaisung le hrin hniang rual hna he Pathian bia thiang cawn ruah ah maw rili ral hung phan hna chun mang hman tlin hlan i par bang ṭilh ko hi cu. Pasal ṭha Pathian fadawt le mi kip nih bochanmi na tlei thawng vawlei pi ah cul dih mu. Cunghlum mang bawi dawt ve lo bang na tuar fak tuk ai mu. Kan celh lo hi tin mual liam ko ding hi cu. Chungkhar nih bochan tukmi le zohthla bih zun liomi nihin cun suttung pi pur ruang mang cang la. Cung Pathian sin bawmh hal bu in thlaza cam len hmanh ning Bawipa khua khan hi theihthiam a har tuk e. Hringtu nu le pa na dawtmi thaizung le na unau nih second ṭem te hmanh nang lawng chia siang lo in na kut nem tlai bu tein an in cawngh hram cio kha rauthla tal in run hem cio tawn hna mu. Nganfah tuar in hram lio ah khan chan kho tu um lo mu. A fak e, a fak hringhran cu ka thin. Lei cung har nak le nganfahnak um ti lonak hmun nuam tu ah dai tein i din cang ko. Lexington family hna nih kan bochanmi pa can nang na tlei hnu kan ni ar bang kan rung vai. Ne le nang nih rung hun ṭung lai nang bel bau ai cak. Nuam chial ma len ṭi lio caan hna khirh ṭhan awk ṭha ti lo. Na aw an thlum hnathlam ah ai zel peng lai. Siangruun rem le nan inn chung tuan kan pal zawn ah hin nang ngaihnak le hlamnak a zual tawn. Pathian rian thiang ṭuantu thawngṭha bia mi kip sin na phuan tawn kha. Na ṭuan hawi hna nih an in hlam len ve ṭheo lai fah cu van sui khua tu in kan dong cio te mu. Tuukhal ṭha zohchun tlakmi le Pathian rian thiang ṭuantu thawngṭha bia mi kip sin na phuan tawn kha. Na ṭuan hawi hna nih an in hlam len ve ṭheo lai fah cu van sui khua tu in kan dong cio te mu. Ṭhan siang lo bu tein mang ṭha ai lo. Tucu chungkhar lei in Sia Hu te kong siseh, thlacam cah duhmi siseh, an bia siaherhmi vialte chimnak caan si lai i cu an chim dih cun Reverend Dr. Philip Hreng Ling nih chungkhar le ngaihthiammi vialte hna caah thla kan campiak te lai. Kan chunmang ah aa tel bal lomi program, program a simi a thuk bik muih lak i kan kal lio kan i chungkhar khar kan ngaihchiatnak a thuh bik caan ah a kan dawtu Pastor Paul thawk in Cingla rualchan unau si hna seh, si usih. Cun a kan dawtu hawikom dawt minung hi vialte nih hin tuzan caan ah kan mittlaknak na kan hrawmpi caah kan i lawm tuk hringhran. Nanmah mithmai ka hmuh tikah hin zan khuamui lakah arfi ceu nih ceunak a pek bantuk khin van ah khin Thiang Thlarau ceunak tampi nih a run kan ceuh i lam kan kal khawh bantuk khin ka thinlung chungah hin a rung chuak i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti hi hmasa bik ah chim ka duh. I hmasa bik ah kan bulletin te, bulletin te kha a tlamtlin lonak tete ka van chim ta lai i Saya Hram Hulian tuanbia tawi timi ah khan 1982 kum hnih ah Hakha khua ah a chuak timi kha Falam khua ah a chuakmi si. Ka te kha nan rak kan theihthiam piak ding ah kan sawm hna. Unau hna cu timi tangah pakhat pahnih pathum pali makha tang zawn te i April ni 23 thonghnih kum 23 ah timi zawn te ah khan April ni 26 tinak a si lai. Mah cucun Pathian rian a ṭuannak kong timi Maranatha Bible College ah kum blank timi te kha kum khat chung ti a si lai. Mah cun a tanglei paragraph pahnih hun changtu a donghnak zawn i ding aa timhtuah cuahmah lio ah cio ah ti kha aa timhtuah cuahmah lio ah a zawtnak hi a si timi te kha nan rak kan remhpiak, nan rak kan theihthiam piak nakhnga zaangfah kan nawl hna. Hi tuzaan hi kan hawile Kawl holh hmangmi zong an i tel caah khan Kawl holh in tlawmpal ka vun chim ṭhan te lai i Kannih chungkhar nih hin kan tonmi kong ah kanmah i tuah khawhmi le kanmah i ti khawhmi pakhat hmanh a um lo, kanmah saduhthahmi pakhat hmanh a si lo. Pathian i program, Pathian i a kan tuahmi, piakmi, Pathian khuakhannak he theih a har tukmi cungah kan ngaih a chia i kan lungre a thei i kan mitthli a tla i chun zongah khumui ban zan khumui bantuk khin khua kan hmu kho lo i chun zan zongah ma cu ṭhiamṭhiam dirhmun ah cun kan dir i cu lio ah cun a kan dawt hriatu tampi nan um i sizung i thlanga tlinnak ah ni 11 duh kan um chungah hin thla ka ki ten nan kan campiak. Ngeihchiah sum sawsaw hlawn in sui le ngun in he tiah nan kan bawmh. Ei le din in phunphun nan kan bawmh. Mah lengah taksa hrimhrim in sizung tiang ra in pastor te siseh, thlacamtu vialte siseh, cingla rualchan ka nau le pawl siseh, cun a far le pawl siseh, nan ra zohkhenh tikah hin lunglawmhnak hi tam tuk a um, chim cawk lo khi kan ngei. I mah cu chungah cun tuzan caan tiang in hi a ruak tawlrelnak tiang in hika lei pastor pawl kan rak chimh hna tikah pastor pawl nih a si lo cu kanmah nih pei kan fimhlawm awk a si cu tiah lunglawm tein retheih nan kan in piak i tlamtling tein kanmah cawlcangh pakhat hmanh hau lo tein nan kan zaangfahnak cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun zan fate ti le rawl in an pawṭam lai an ti hal lai nan kan ti i zan fate nih kan zohkhenhnak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei i nan ngeihchiah sumsaw heu in nan kan zawnruahnak cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun ute i member a laknak pa dirhmun a zohkhenhtu mi e Baptist nan cung zongah tampi kan i lawm. Mi e Baptist Dallas hi a siangkainak kong thawk tein ute a zohkhenhtu le ute a dawtu le amah zong nih hin mi e Baptist Church timi hi a thinlung ah hin a caam. Zeicahtiah minung cu miphun le mah peng le tlang a sunloihtu kan si tikah a dawtu kan si tikah mah te kha thinlung a um i amah zong aa lawm tuk hringhran. Hi nihin ni tiangah mah pastor pa zong zan zan ah zan khuamui ah rung phan i nin zong ah chun le tlak te a kan umpi. Cun sizung a um lio zongah a ra i thlate ra campiak. Mah cun phaisa zong tampi a run kan kenh. Hi bantuk ka hmuh tikah hin mi Baptist chung zong hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu zongah an phan cang dik maw, lam ah an ra lio minung 13 14 hrawng an ra ti kan theih tikah hin kan hna ngam tuk, kan i lawm tuk hringhran. Cun sizung um lio ah hin cawnghram dingin a far le pawl ka kip ten an ra. Chinchin par ko khi cu annih a chingpi deuh i sibawi pawl he a chawn bia le Parkok zong kan sin i a manh caan tin paoh te hika hin rian a ṭuan zan ah a dih, a thaizing ah kan sin a ra phan. Cuti a choklet a si. Chinchin le Parkok cung zong ka fale cung zong lawmhnak tampi ka ngei. Cun an nu Ngun Hniang cung zongah kan fale cicia si ko bu ah an pa a zohkhenhnak cung lawmhnak tampi ka ngei. A dawt tuk i ṭah hi voikhat hmanh hi a bang kho lo. Ka fa ṭap tuk hlah mu. na fale tete zong hi Satan ya tam tuk an ngah lai caah nangmah zong na taksa i ralring pah mu ka ti zong ah hin aa sum kho lo ma tluk cun a dawtmi a si caah hin amah nih cun a si ang kai chung vialte hi inn lei ṭawan lan le ca zoh seh ti khan tha a petu a si. Cu cung zong ah cun lawmhnak tampi ka ngei. Cun a siang kai lio i a bawmtu a siang kaipi pawl an zate cung zong hin lunglawmhnak ka nei. Cun tuzan caan ah hla kan sak tu sa hla kan sak piaktu ni ni cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi Lexington Mita Suh hi hu te a daw biktu le atu sianginn a kai zong ah a bawmchantu bik le thla a campiaktu bik le amah zong nih a dawt bikmi hna an si i a naihniam an si caah hi chungkhar bantuk te an dawt le an zohkhenhnak cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun nu hlawn te chung hrimhrim hi hu te i a nu le a kan nih a nu le pa nak hi a zohkhenhtu le a dawtu hi an si i anmah cung zong ah hin lunglawmhnak chung chim cawk lo kan ngei ti hi vun chim ta ka duh. Hi lunglawmhnak hi chim ding a si chim ti ahcun a tam tuk hringhran i chim cawk a si lo caah tuzan cu cu vial cun siseh law tlawmpal te kawhhran ka van chim ta lai. General ding ni ti ka ning ya i matan mat nan ne de mong nai de မျက်ရည်နဲ့လမ်းခေလျှောက်တဲ့အချိန်မှာပံ့ပိုးကူညီပေးတဲ့လာရောက်ပြီးခါမှကျွန်တော်တို့ကိုဒါပံ့ပိုးကူညီပေးတဲ့ညီကိုမောင်နှမအားလုံးအပေါ်မှာကျွန်တော်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အထူးသဖြင့် Lexington ကလာတဲ့အဖွဲ့အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဆေးရုံနေတဲ့အချိန်ကာလတစ်လျှောက်လုံးလူလေးတွေမရှိအောင်ဆေးရုံမှာလာလာကြည့်ပေးကြတယ်။ပြီးတော့ခါအားပေးပေးအားပေးကြတယ်။ပြီးတော့ခါစားတော့အစဒါငွေကြေးအစလာရောက်ပံ့ပိုးပေးတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အထူးသဖြင့်ဟိုတဲ့နဲ့အမြဲတမ်းလက်တွဲတဲ့ဆရာဒေးဗစ်လျံအိန္ဒိယကလေးအကြောင်းအထူးတူတက်ကြတယ်သူတို့မိသားစုဒီညမှာလာရောက်နိုင်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အထူးပဲကျေးဇူးတင်တယ်ဘိုးတဲ့ကိုမြင်ရတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်စိတ်ခံစားတယ်ပြီးတော့ခါဒီဟိုတဲ့ကိုဒီကျောင်းတက်တဲ့ကာလတစ်လျှောက်ဒါပြုစုပေးကြတယ်ဘေးကန်းဝင်ငှပေးကြတယ်အားပေးကြတယ်ပြီးတော့ခါအာလူလေသေးမရှိအောင်ဒါစိတ်ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ဟိုမှာ Lexington အဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒါပံ့ပိုးကူညီပေးကြတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ယနေ့ချိန်မှာသူဟာဖဖျားသခင်ရင်ခွင်မနာနေပါပြီဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ system မဟုတ်ဘဲနဲ့ဖျားရှင်ရှင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဘာမှငင်းပေးနိုင်စရာမရှိပါဘူး။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျန်တဲ့မိသားစုအားငုံနဲ့တမီ၃ယောက်ကိုဆက်လက်ပြီးကမှအရင်တော့ကပြုစုစောင့်ရှောက်တယ်လို့ချစ်ခင်တယ်လို့ဆက်လက်ပြီးကမှပြုစုစောင့်ရှောက်ချစ်ခင်ပေးကြပါဆုတောင်းပေးကြပါလို့အထူးပဲမှာကြားလိုပါတယ်အာချွေဇွန်ကဘချင်นักเสลอาชิมดิงมีสองอันอันริจาคันချွေဇွန်အစလိုက်နန်ဇာတဲအရချွက်မီချုံငါလုံလပ်တမ်ပိကန်ငယ်ဘွေပါတူနေလက်ချွန်ပေကွန်ဟဆ Tuzan ah nan caan ṭha nan caan ṭha tampi kaltak in kannih innchungkhar khar ngaihchiatnak na kan nan kan hrawmpi le nan kan hnemnak cungah tampi kan i lawm. Kei cu hute kong tlawmte ka chim lai i hute sizung a um lio ah hin nifatin te Bawipa sinah hin a damnak ding hi kan dil peng i Bawipa nih Bawipa nih bia a ka chimmi Bawipa nih a ka theihtermi pahnih te tette khan ka duh. Cuma cu vialte cu ka chim lai i midang zong chim ding um caah hin a hmasa in ute hi kan fapa pabik si a chuah hlan in Pathian sin i ka rak dilmi si ka rak chim lengmang mi si. Keimah zong ngaknu ka rak si lio ah hin Pathian rian ṭuan si ka rak duh tuk. Sihmanhsehlaw ka rak ṭuan kho lo. Cu ruangah cun Bawipa sinah hin fapa rak ka pek, fapa na ka pek ahcun nangmah rian ṭuantu dingah kan pek ve ko lai ti Pathian rak seng kho lengmang tu ka si. Pathian nih fapa fangkhat te a ka pek ve. Mah cu thonghnih kum i tanghra a vun on ah hin tekitu kai hi college university timi hi tleirawl pawl tlangval ngaknu tlangval caah cun an duh tukmi le kai an hiar tukmi si kal hi an duh tuk. Mah ahcun ka nu kei zong tek university ka kai lai. Mah lio ah cun Mungzua a kai a hau. Sipuai tekitu kha Mungzua lawng a um. Cu ruangah khan Mungzua ka kai lai ti ee kannih cu kan kai nang cu kan chiah kho lai lo ee zei si poah a herh hmasa bik mi cu nangmah cu Pathian sin i ka ap mi le Pathian sin i ka dilmi na si caah hin Bible sianginn tu hi kai law Bible sianginn na dih tikah hin Bawipa nih na duhmi bawi dangdang khi cu an pek tuk lai tekatu na kai te lai ka rak ti. Cu tikah cun anih zong nih khan ka bia al siang lo tein aw a rak ti. Cu bantuk cun Bible sianginn hi a rak thawkmi si. Cu ruangah hin keimah ka rak ruatnak le keimah ka mi cu Bawipa nih hin ka lungthlitum hi a ka pek ko hi tiin ka lungtho ngaite sihmanhsehlaw kan ngeih kan chiah zeihmanh kan ngei lo. Cu ruangah hin a sianginn kainak pawl hi Bawipa nangmah nih rak tum ko. Tum awcop Pathian na si, Jehovah Jireh Pathian na sinak cu ka fapa zong hi Bible sianginn a kai chung vialte hi nangmah nih na rak cawm lo ahcun zeitin hmanh a kai kho lai lo ka ti. Cu bantukin Bawipa nih hin a pate le a naule siseh hmangin a rak cawm i a mangbangza pakhat ka timi cu MTH a va kai i Bangalore ah a va kai lio ah hin anih kha cu international school cu dollar i pek a hau. American dollar i pek a hau. Mah tikah hin dollar i a petu ding cu an kan hmu kho lo. Aho dah cawm lai mah cu kan ti lio ah hin ruah lo pi in hika i American mi asinain Thailand ah a ummi Miss Ling an ti a fale he Thailand i ummi si. Mah nu hi Kawlram ah Rangoon ah hin cazir in a ra. Mah tikah mah nu he khan an i tong. Ruahlo piin mah nu nih keimah nih kan cawm lai a ti. MTH a kai sung vialte hi mah nu cun a cawm dollar in. Mah cu ka khuaruahhar tuk kan lung kan lung hi a lawm tuk i Bawipa sinah hin Bawipa nangmah cu Jehovah Jireh taktak na si tiin lunglawm bia zong kan chim len. Cu bantuk cun Pathian nih hin a hram a rak thawk piak i hika tiang hi a rak phan khawhnak zong amah Pathian nawl in a si. Cu bantukin atu bantuk tein kanmah zong cu kan rak phan ve i kan aw kan fapa le caah hin ṭhathnem santlainak te kan kan ngei hnga maw tiin rian hme tete zong cu kan ṭuan ve. Nufa rual pawl kha harsa zetin an ra ve. Cu tik zongah khan tlawmpal tete tal kan bawmh khawhmi um sual ah tiin rian kan ṭuanmi tete khan an an herhmi tete kha kan bawmh kho ve. Kan i lawm tuk i a cami buai chung zongah hin rawl ul thlacamnak te thawn ka keimah le ka theih tawk tein ka rak tuah tikah hin Bawipa nih a kan bawmh i cami buai zong a run ong i kan i lawm tuk. Kan ti lio ah hin a dih hlan ah hin mah bantuk a vun si tikah cun ka ngaih hi a chia taktak i aw Mizo hla pakhat in Ka par mawi kung vul lai a thliak pial lei thuah rian hnuai zam cu ton ne ni ton le ni reng a um dawn lo ti a hla bantukin zei ruang ah dah mah ti ka fapa a par a mawi lai ka tiah mah bantuk i a vun tliak hi ka ti ahin ka celh bak lo ka celh bak lo. Asinain Bawipa nih a ka theihtermi hi a mak ngai te i a January January ni 13 i si khan sizung kan lut tikah nithum kan um i sizung piak ṭhial u kan kan ṭhial. Mah tikah cun a ṭha hlei lo a rauh chin lengmang tikah khan a paw ninga hnu ah khan a paw kha surgery an tuah, a paw an hlai. Mah ka lungre thei tuk i ka ṭap lengmang. Zing khat kha mah ni kha ni 22 bantuk khan ka thei i a paw an hlai hnu ni khat si. Mah ahcun zan hi ka hngilh kho lo. Ka hngilh kho lo tikah zan nai pakhat le cheu ah hin ka ṭum. Inn tang ah hin ka ṭum i ka hngilh kho fawn lo ka ti thla ka cam. Thla ka cam, thla ka cam ah hin ka lung chungah hin ka lung chungah hin mi pakhat nih chim bantuk hin hu te hi keimah nih pei ka tat ko cu a ti. Nam zong a hriam lomi cu ahohmanh nih an hmang duh lo. Cu ruangah cun a hriammi lawng hi mi zapi in hman kan duh. Cu bantukin ti zong a luang lo i a dilmi cu hman a tlak lo i ahohmanh nih kutke ṭawlnak zongah an hmang lo, hmaiphiahnak zong an hmang lo. Mah cu ka lung sung in duk ti bak hin a run chim te cu ka ṭap. Nazi pakhat pahnih sung hi ka ṭap. Ah, Bawipa a va mak ve bantuk cu ai ka ti. Asinain pakhat khi hmuhnak bantuk khin ka mitthlam ah hin a run langtermi cu Jesuh thinglamtah i an khen liomi kha a ka hmuhter ko. Mah kha thir ngan pipi in a kut a ke an khenh lio hi ka hmuh tik hin fak tuk in a tuar khi ka hmu. Mah khi na hmu maw? Mah tluk i ka tuar hi na fapa a tuarnak he cun na fapa tuarnak kha cu keimah tuarnak he cun tah ṭhim tlak si lo ti hin ka thei la la fawn. Mah tikah cun ka ṭah hi a ngol kho lo, ka ṭap hi ka ngol kho ti lo. Ee, sia cu ka ti nazi pahnih pathum nazi paruk hmanh a ti cang. Kan pa hi a rung tho i cu mah ticun ka si ee Bawipa a holh hi Bawipa nih a ka theihtermi hi a mak tuk ka ti. Cun kan pahnih cun thla kan cam zing tin zan nai pakhat le cheu pahnih le cheu ti hnu hi cu voikhat hmanh hi ka hngilh kho lo. Ka ṭum in tangah in thla ka cam lengmang. A damnak ding hi ka duh tuk. Cu bantuk cun March thla a dih lam ah khan vei a paw a surgery an tuahnak pawl hi ṭhi lo i an chiahmi a si tikah khin an ṭawl lengmang i nihnih dan ah voi khat nihnih dan ah voi khat hi OR operation room ah khan an ṭawl. Mah tikah khan anmah nih hi a paw ah hin shit kan chiah lai i mah shit kan chiahmi hi a hnu ahcun a tisa cang lai. A paw hi tu le tu hi ma tihin kan ṭawl ti lai lo an ti. Shit an chiah i operation room ah cun an hruai i a ka i si ventilator ah oxygen an thunmi pawl kha a ka kha thlakhat lenglo a ka ang tikah hin vei a hngawng ah hin tracheotomy an ti. Hika hin an vit pop i mah chung i si khan a thaw hi kan pek lai an ti. Mah zong kha mah ni ah khan kan tuah dih lai ti si. Mah an tuah ni kha cu kan chungkhar ten kan nih pahnih le Parkuk le Angun le ama ti khan room pakhat ah khan thlacamnak hmun kha an kan pek i okay cucu cuka i kan vei lio ah cun thla ka cam tikah hin a damnak ding dil kha a si ti lo i Bawipa sinah lunglawm bia chim le sual ngaihchih sual ngaihchih sual ngaihchih Mah kha a ra i kan chungkhar zate kan sualnak ngaihchih ding hi Bawipa i a rak duhmi a si. Curuangah keimah i sin thawng kan pa i sin ute i sin a nau le a nupi a fale vialte an sualnak vialte Bawipa sinah khan ngaihchihnak kha a rak lang tikah khan ka lung a lawm tuk i mah kan a dam a dam ti bak hin ka thei. Mah a dam ti ka theimi kha keimah khuaruahnak ah cun a natnak vialte he a dam cang lai ti lawng hin ka rak ruat. Ti bangin mi caah khan ti bantukin a luang lai ti zong kha a dam lai i mi nih a damnak an hmuh tikah hin Bawipa an zum lai tiin a si ko lai tiin ka ruat. Sihmanhsehlaw Bawipa khuakhannak cu zei a si ti kei cu ka thei thiam lo. Cu ruangah hi bantuk in a cah tikah hin Bawipa sinah hin ka hal. Bawipa, zei ruangah dah na bia cungah hnget zeiti a dingmi Pathian na si? Zei ruangah mah bantuk hi can, zei ruangah mah bantuk hi a si ka ti ah hin ka ṭap. Asinain Bawipa nih hnangamnak pi ka pek ring pek zungzal tikah hin mah vialte chungah hin voikhat hmanh hi kan zo bal lo. Kan nuva hi voikhat hmanh hi kan zo bal lo. Kan ṭhawng taktak. Kan fale zong an zaw lo, angun zong a zaw lo, ngakchia zong an zaw lo. Mah tikhin thlanga thlali thlanga pi chung hi voikhat hmanh zawt lo ten Bawipa nih ṭhawnnak thazaang kan pekmi hi Bawipa tuitum i tutan i hi bantuk i zawtnak kan ton ahhin Bawipa kutcak hi a lang. A thi cang lai an timi zong cu a nung ṭhan nan theih bantuk si. Kha bantuk kha cu tampi chim chimnak tik cu ka ngeih lo ruangah Bawipa i kutcak kan innchungkhar cung i a lang i hnangam daihnak kan pek i kanmah zong ṭhawnnak kan pekmi hi ka lawm tuk i cucu Bawipa sinah lunglawmh bia ka chim duhmi si. Ka lawm. Dawtnak hi bia si loin tuahsernak a si i cu dawtnak cu na langhter tikah Mirang nih ka dawt tiah na timi cu na dawtmi ca i can na pek hi a si tiah an ti i tuzan ah cu dawtnak langhter in can a rak petu ngeichiami hna chungkhar can a rak petu zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik cem te ah vun langhter ta ka duh. Kei hi ka min Lai Uk Thang ti a si i Houston, Texas ah pastor a ṭuan liomi ka si. I Siahu te i a hawi pakhat ka si i zingka ah khan a pate nih siapa zaangfah tein a hawi pakhat nih in biatawi chimnak can na kan pe kho hnga maw tiah a ka ti i can ṭha tuk ah kaa lak ve i a ka vun i zuam ko lai tiah caan a sau lai kha ka theih ko bu ah vun a tenh in atu hi ka vun dir ve nak a si i a donghnak bik Siahu te he kan i chawnh hi January 10 January thla ni hra kha a si i zeitluk dah na dissertation kong ah zeitluk dah na kal cang, thla kan in campiak ko tiah thazaang kan na pek nakin cu ni thawk te cun i chawn biak kho ti loin kan umnak hi a si. Keimah pastor ka si, ka chungkhur khat a phan tharmi an si ve caah leng chuah ta awk ṭhat lo dirhmun in ka nupi le ka fale motor an mong lo caah leng chuah tak awk ṭhat lo dirhmun in kan dir caah a zawt lio te ah thawngpang ka theih ko nain ra kho lo in atutan cu zei khom hman sisehlaw ka kal ko lai tiah kaa ti i zartani ah khan amah zoh ding ah ka rak i thawh i zarpi zanlei pum khawh in hika can kan hman dih khawh hnu in zanlei ah kan kal lai i zarpe zan a sinah ka riak te lai timi saduhthahnak he hika hmun ah a rak phanmi ka si. Siahute a ruak hum ding hi ka thlacamnak zong ah aa telmi a si lo. A ruak hum lio i biachim ding zong hi thlacamnak ah aa telmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan hi kan thei kho hrimhrim lo. Nihin ni caan ah hika hmun ah dir in a ruak ṭhutpinak ah biachimnak ka ngeih tikah hin kei i ka thlacamnak cu degree a lak te ti tuk ah khin lawmhpinak biachimnak caan hi ngei kho ve ti ning law ti hi ka thlacamnak a si deuh ti kha vun chim ka duh i Siahu te hi 2004 India Madras khua i atu khi Chennai an ti cangmi Chennai khua ah Bible sianginn kan kai i keimah tu cu sianginn dang ah ka kai ani hi Hindustan Bible Institute ah sianginn a kai i Kawlram siangngakchia hi za leng kan um i Burmese Student Fellowship tiah kan ti i thlakhat voikhat pumhṭinak le i hawikomhnak kan ngeih ṭheo tawn i cuka ahcun anih hi secretary a rak kan ṭuanpiak i mi zawn a ruat taktakmi, aa toidor taktakmi, mi caah ṭhatnak tuah hi zeitik hmanh ah a ba bal lomi nun, zohchunh tlak le cawn tlak nun a ngeimi a si tiah ka hmuh i voikhat cu Kawlram in buchoh a sinh pakhat kha Apollo Hospital ah ve kidney transplant tuah ding ah a rak phan i Kawlram mi a si caah secretary a si caah thawngpang a theih i siapa batacun Kawlram in a rak rami Apollo sizung a ummi a um i zangfah tein va zoh awkah i timtuah law atu kan kal lai tiah a vun ka chawnh i siapa mah cucu Kawl zong a si ralkap zong a si i mah cucu kan theih bal lomi minung va zoh cu a har theng maw tiah ka ti i a ka lehmi bia pakhat cu siapa midang ca i ṭhatnak kan tuahmi le midang kan bawmhchanhmi hi hmailei kan nun lamthluan i lawmhnak kan hmuhnak ding ca i kanmah tein lam kan i sialmi a si tiah a rak ka ti i cutete cun cu buchoh a sinh mizaw pa te cu Apollo sizung ah kan va zoh i amah zong Hindustan Bible sianginn a kainak in keimah zong ka kainak in ka dih ve i keimah tu ka Jorhat lei ah BD ka va kai. BD ka dih in Philippine ram ah master kai ding in ka kal ṭhan i cu chung vialte zong cu telephone in kan i chawn, kan i pehtlaih peng i hawikomhnak le lungdu bia, saduhthah bia kan chim peng. A hleice in kei hi AG background in a ra ve mi ka si caah AG Bible sianginn kan ngeihmi te caah siseh, AG rianṭuannak caah hin zeitindah kan cawlcangh khawh lai ti hi saduh kan that, bia ṭha ṭha kan i ruah i hika kan rak phanh hnu zong ah hin zeikhom hmanh sisehlaw Global Chin Assemblies of God Church God Network timi hi dir kho usilaw a ṭha hnga lo maw tiah ruahnak kan vun chuah i kan pahnih tein ruahnak ṭha ṭha a vun kan chuahpi i cun a dangdang Norway lei in si ah, Australia lei in siseh, ruahnak ṭha ṭha kan vun funtom i cuka ahcun amah zong ruahnak petu pakhat in siseh, cun rian ṭuanṭi hawi pakhat in rian kan ṭuanṭi i cu Global Chin Assembly of God Network zong cu lunglawm tein 2023 ah khan kan dirh khawh i midang ca i saduh a thahmi le midang ca i rian a ṭuanmi a nun ka zoh ahhin cawn awk tlak taktakmi pasal ṭha, hawi ṭha, zeitik hmanh ah kan philh bal lo dingmi hawi ṭha a si ti te kha vun langhter ka duh. A donghnak bik te ah a duh bikmi Baibal cacang pakhat te tiah keimah nih ka ruah i kan i kan i tawn fate keimah pumpak hrimhrim thazaang a ka pekmi Bible cacang pakhat le quotation pakhat thazaang voikhat te a rak ka peknak Pathian rian kan ṭuannak ah thazaang a rak ka peknak quotation a lakmi te ma cucu vun char ka duhmi a si i a pakhatnak i Bible cacang in thazaang a vun ka pek tawnmi hi Luke thawngṭha dal 17 cang hranak kha a si. Nannih zong cu bantuk cu nan si ve ko. Tuah u tiah fialmi rian kha nan tuah dih tikah nannih cu sal santlai lo kan si. Kannih cu sal santlai lo kan si. Tuah u tiah fialmi rian lawng kha a tuahtu kan si va ti u tiah hite hi zei bantuk Khrihfabu kong kan i ruah ah cucun rian pakhat khat kan ṭuanṭi lai tiah kan ti tikah toidor tein zei bantuk rian kan ṭuan paohpaoh ahhin kannih cu Bawipa nih a kan fialmi rian lawnglawng a tuahtu kan si ti hi kan philh peng lai lo. Philh lo tein mi hihi kan i nunpi peng a si si ahcun kan nun hmang hin Bawipa nih a sunparnak a langhter lai ti hi thazaang a kan pek tawnmi si. A pahnihnak i quotation a lak i vei thazaang a ka pekmi pakhat cu zeidah a si ti si si ahcun thawngṭha chim thiam taktakmi Charles Spurgeon an timi pa nih bia a chimmi pakhat te a si i mah cucu zeitindah a ti ti si si ahcun Pathian laksawng, Pathian thluachuah ka comi vialte lak ahhin ka tlingtlak lo bu tein Bawipa nih a rian ṭuan ding i caan hmunhma a ka senh hi a si tiah a ti i cute cu keimah zong thazaang ka lak tuk i nihin ni tiang zei bantuk rian ka ṭuan paohpaoh ahhin Bawipa rian ka ṭuan khawhnak hi Bawipa i a vel Bawipa i a laksawng sung a si ti hi ka nunnak ah kaa ṭhanpimi a si. Siatu hute hi kan dawt i a ho paohpaoh nih a hawile vialte nih kan tlaihchanmi kan rian ṭuanṭi hawi kan hawi ṭha a si caah keimah pumpak hawi pakhat ne in siseh cucun Global Chin Assembly of God Network rianṭuanṭi hawi pakhat ne in kan siang hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bawipa khuakhannak hi zeitik hmanh ah minung i kan duhnak nakin a ṭha deuh ti tu kha kan thazaang a si ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kei zong atu bangin hika hmun te ka hong dir ve mi hi Lexington khuasami kan si i kan family group in kei zong biachimnak tawite an ka pekmi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha tlawmpal te chim ka duhmi te si. Caan zong kha um theng ti lai lo i ka lung duhmi hmet kha duh tawk in ka chim kho a chim kho mi ka si lo tikah a hram thok le dong zong kha ka thiam lai lo tikah khan a ruah ziar ka thiam piak u timi kha maslinga hin nawl ka zan duh hna. A hleichel tein kan dawtmi siahu te kan sian lomi siahu te nih atu bangin a kan dihtak tikah hin kan nih Lexington family hi ngakṭah bantuk hi kan si. Chiat ni ṭhat ni kan ton ah zeitik paoh hmanh a kan zuan hnawh zungzal tu si. Thong hnih kum 20 le kum hnih in atu thong hnih kum 20 le kum li January thla ni nga ni kha a donghnak si. Kan kan kum hnih chung tihin hmun khat ah kan tlonlen ṭimi si tikah zeitik caan paoh hmanh hin kan philh kho hnga mi si hrim lo i a kan daw kan dirkap zungzal mi si timi te kha a hlei tein ca ka chip kan duh mi hna si. Zeitindah kan hon theihnak a si ti si cun atu Angu nih a nu Pi Sui Len hi kan ngakchia tein a ra dawmi a ra kommi a ra daw takmi kan si i maw le fa kan si. Ka min hmatin a ka auh lo i ka maw a ka ti zungzal mi si. Ka maw atu si atu bangin ka fanu hiti si te ka hin a pawng a pawng hin ka um kho lai lo caah zei si ko zongah nu can te ka dir piak ka lo, nama nama ka hnep piak ka lo tiah ka ti pengin hini tiang kan hnu lai zarhpini a donghnak kha si ko man sehlaw kei kha kan khua kir lo in hika hmun ah hin hini tiang hi kei zong ka caam ve nak kha si timi te kha tlawmpal te theihsak can duhmi hna si. Kan i Lexington family hi minung tampi zong khi kan si lo. Nan hngelh bangin mirang umnak le miphun dang an rak umnak lawng te si tikah hin atu bangin thong hnih le kum 21 January ah khan kan rak hmuhtermi si. Angun te he rak phan ah chungkhar he an rak phak tikah khan kha tikah khan pakhat le pakhat kan van ra theih. Siahu te nih kan nu hlawn ziah tuan ten kan rak theih hnga lo kum li kum li leng chungpi hi ka hin ka rak um tikah ho Laimi tal he rak um hnga maw tiah ka ruah tik le ka ruah tik ka sungsan tik ho ka rak um hna lo ee. Atu bantukin kan i tonmi hi ka chungkhar ram hmun khat in ka nu le ka pa chungkhar he kan um mang ti ten ka ruah ee a rak ti tawn i kan nih zong nih siahu te nih a kan dir kap tikah hin zeivan hai lo te khin kan um. Chiatni ṭhatni kan ton ah amah nih kan dirkap, thlaza kan campiak, thluachuah kan halpiak. Siahu te hi minun nem si, mi mithmai zo tein a um i zeitik caan paoh hmanh ah teidor nun a ngei peng zungzal mi si. Kan i Lexington group nih kan zeimaw kan tuah tik caan zong hin a hram thuk in a dih dongh tiang khi tikhin ṭawan a lami si tikah hin sahu te kan philh kho lo. Bia zong khi a tampi ka chim kho lo sihmanhsehlaw a donghnak si ko ca hin rak ka theih piak thiam rih ko timi te zong kha hleitin ca ka can duh hna. Kei kha kan hnu le zarh kha hika hin zarh khat chung kan hong um i zarhpini ah khan thawng kan theihmi si. Hi zarhkhat chung hin hi bantukin kan ton lai timi kan ruah lo. Angun hi zeidah law siahu te zeidah law timi hi thawng te ka van that zungzal fung tein kan i biak tawn i kan nu hlawn amah ning kan si rih ko van ti tikah khan kan ka tlawmpal hi kan hna ngam zarhpini pupin kan khua kan kir lai tiin kan ruahchan mi si. Sihmanhsehlaw atu bantukin a si tikah hin amah he hmuh khawhnak he kan ngei ti lo. Siahu te nih zeitluk in a ka tlaihchan ti cun ka nu hlawn a timi a thlum tukmi si. Mah ti khan si ti khin kei zong nih ka tlaihchan tuk, amah zong nih a kan tlaihchan tuk ti ka hin kan siang hrimhrim lo. Ka tu le tete zong nih an tlaihchan tuk, kan zapi te kan kan tlaihchan tuk. Hi ka hin miphun dang khi chung hiti te thlacamnak kan tuah ma te hin miphun dang Kawlram lei in a rami lawngte sian hoi tin he sian zong a um hna. Cun Falam lei Tidim lei zong khan a um, cun Lesu lei zong khan um i miphun zazaw te kan si te ka hin caan kan hman tik le pumhnak kan tuah tik hin Kawl holh te khin kan hman tawn i si. Khiti te khin amah nih hin a kan tum fonh tawn mi si timi te kha tlawmpal te chim ka duh. Atu kan hnulei cacawn ni le zan ah khan mang pakhat te ka mat cu ka mang te cu chim lo um kho hrim ka lung chung han um peng kha ka mang te kha van chim ka duh mi cu zei dah si ti si cun dei lei ah mang pakhat ka mat i siahu te khi naingan chia pingya ro tin ka kal lai tiah ti a var ser i thuam dawh te khin a var ser thuam dawh te tak then a var ser i atu angun le a fanu a lai nu te nih hin an hei zulh i kei kha zei ka va kal ve ti si airport khan kan var ton ti khan thut khong par khan a va thu tau den par khan a va thu i lak a va tho i a kan i hlawn na rak phan cang maw ka ti o siahu atu te lawng ka phan ka ti ka kut a tha ten a ka tlai i khati te khan tlawmpal bia kan van chim ka van hlauh tikah khan a zeidah a cang ka ti ka fanu kha ka chip i ka nu ṭhatnak tar a si lai maw a ti a zeidah a cang hnga cu ka hngalh lo e ma cu ka mang cu e ka ti a cu chun i pup kan kan ra pup lio ah khan ka ti khan thawng kan van theih ti khan aw siahu te a ka tlaihchannak ne a kan tlaihchannak te hi kan na hmuh kho ti lai lo tin bang ka mang ten a ka hmuh sak timi te kha a hlei ten kha te kha nan sinah khan phuan ka duhmi si timi kha tlawmpal te chim ka duhmi si a cang a herhmi te kha atu siapa nih hon chim ve rih lai. Alo. ရှေးဦးစွာဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။အာကျွန်တော်နာမည်ကတော့ David Van Lian ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဆရာဟူတဲနဲ့အတူတကွကျမ်းစာကျောင်းမှာနှစ်ပေါင်းမြောက်များစွာသင်ယူခဲ့တဲ့ဆရာဟူတဲရဲ့သူငယ်ချင်းဖြစ်ပါတယ်ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်2021ကျွန်တော်တို့မိသားစုလိုက် Asbury Theological Seminary မှာဆရာဟူတဲသင်ယူခဲ့သောဒီနေ့ PhD New Testament သင်ယူတဲ့အတိုင်းပဲဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့မိသားစုလည်း2021မှာရောက်ရှိလာပါတယ်။စရောက်လာတဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဆရာဟူတဲဆေးရုံပေါ်မှာမရောက်ခင်အချိန်ထိကျွန်တော်တို့မိသားစုလိုအပ်တဲ့အရာအရာတိုင်းမှာအမြဲတမ်းကူညီပေးခဲ့တဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီကနေ့မှာအထူးသဖြင့်မြန်မာ Lexington Fellowship မိသားစုများကိုစားဆရာဟူတဲ့အတွက်အမှတ်တရနဲ့ဂုဏ်ပြုစကားပြောခွင့်ရတဲ့အတွက်အများမဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဟာခါလို့မပြောနိုင်တဲ့အတွက်ဗမာလိုပဲကျွန်တော်လိုရင်းတူရင်းနဲ့ပြောပါမယ်ဆရာဟူတဲ့နဲ့ကျွန်တော်2014မှာစပြီးတော့မှ science မှာကျွန်တော်တို့စဆုံပါတယ် science မှာဆရာဟူတဲ့ကတော့ကျွန်တော်ထက်တစ်နှစ်စောပြီးတော့မှ MTh ကိုတက်ရောက်နေတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကတော့2014မှာကျွန်တော်ရောက်သွားတယ် science မှာကျွန်တော်တို့တစ်နှစ်ကျော်လောက်ဆရာဟူတဲ့နဲ့အတူတကွကျွန်တော်တို့ပညာအတူတကွစီးပူးခွင့်ရခဲ့တယ်ဖြစ်ချင်တော့ကျွန်တော် ကျွန်တော်ကလည်းဓမ္မသစ်ကိုအထူးပြုလေ့လာတဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်ဆရာဟူတဲ့လည်းဓမ္မသစ်ကိုအထူးပြုလေ့လာတဲ့လူဖြစ်တဲ့အတွက်ဆရာဟူတဲ့ရဲ့ဆရာနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဆရာကအမြဲတမ်းသွားတူပါတယ် MTh မှာလည်းတူတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ Asbury Theological Seminary မှာတက်ရောက်တဲ့အခါမှာလည်းဆရာဟူတဲ့လက်ရှိသူ့ကို supervise လုပ်ပေးနေတဲ့ဆရာဆရာမတွေနဲ့ကျွန်တော်နဲ့လည်းထပ်ပြီးတော့မှတူပါတယ်ဆိုတော့ဆရာဟူတဲ့ရဲ့အကြောင်းကိုတော့ဒီနေ့ဒီ10နှစ်တာကာလအတော်အတွင်းမှာပြောမယ်ဆိုရင်တော့ပြောစရာမကုန်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အချက်၃ချက်လေးနဲ့ဆရာဟူတဲ့ကိုဂုဏ်ပြုစကားပြောပေးချင်ပါတယ်ပထမတစ်ချက်ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဆရာဟူတဲ့ရဲ့အသက်တာကိုကြည့်တဲ့အခါမှာအင်္ဂလိပ်စကားလုံး၃လုံးပထမအင်္ဂလိပ်စကားလုံး၃လုံးကတော့ H လို့ခေါ်တဲ့ head လို့အမတန်မှညံကောင်းတဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့သူ့ရဲ့ bulletin ထဲမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်သူယူခဲ့တဲ့ဘွဲ့ degree တွေကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အထူးသဖြင့်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်အထူးပဲအလေးထားပြီးမှပြောချင်တာကတော့အခုဆရာဟူတဲ့လက်ရှိတက်ရောက်နေသော Asbury Theological Seminary မှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ PhD program ကကျွန်တော်တို့80ရာခိုင်နှုန်းပြီးပြီလို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ program မှာအခက်ဆုံးဖြစ်တဲ့စာမေးပွဲတွေကျွန်တော်တစ်ခုပြီးတစ်ခုဖြေရတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာအခက်ဆုံးဖြစ်တဲ့ဒီနေ့ comprehensive exam ကိုဆရာဟူတဲ့ဟာရိုးရိုးအောင်ရုံတင်မကဘဲနဲ့ high pass အမြင့်ဆုံးအဆင့်နဲ့ဆရာဟူတဲ့ကအောင်မြင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့မှနောက်တစ်ဆင့်ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ proposal တင်ရပါတယ် proposal ပြီးဖို့3-4ရက်အလိုမှာဆရာဟူတဲ့နေမကောင်းဖြစ်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံးမှာတော့ဘုရားသခင်ရဲ့ခေါ်တော်မူခြင်းကိုခံရတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Asbury မှာဆရာဟူတဲ့ဆိုရင်အားလုံးကအယမ်းပဲစာတော်တဲ့ကျောင်းသားဖြစ်တယ်အမြဲတမ်းသူတစ်ပါးကိုကူညီပေးတတ်တဲ့ဆရာဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ကကျောင်းသူကျောင်းသားထဲမှာမကဘဲနဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့လူဖြူတွေကြားထဲမှာပါတကယ်ပဲအတိမတ်ပြုခြင်းခံရတဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ဒုတိယ H ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဆရာဟူတဲ့ကအမတန်မှနှလုံးသားလှပတဲ့သူဖြစ်ပါတယ်။ heart ဖခင်ကိုတကယ်ပဲချစ်တယ်။ဘလောက်ပဲနှုတ်ပတ်တော်ကိုတင်တင်ဖခင်ကိုမချစ်ရင်ကျွန်တော်တို့တင်တဲ့နှုတ်ပတ်တော်ကအလကားပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဖခင်သခင်ကို तू ကတိယုံတယ်မကဘဲနဲ့နှလုံးသားနဲ့ချစ်ပြီးတော့မှမြန်မာ Lexington Lexington မြို့မှာကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ကဖခင်เจ้าမရှိပါဘူး။အသင်းတော်လည်းမရှိပါဘူး။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မိသားစုဝင်ကျန်းစာကျောင်းတက်တဲ့မိသားစုဆရာဆရာမငါးမိသားစုရှိတယ်။မိသားစုမရှိတဲ့ဆရာဆရာမတယောက်ရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့6ကျောင်းသား6ယောက်ရှိတယ်ငါကျွန်တော်တို့မိသားစု9ယောက်ရှိတယ်အပြင်ကနေပြီးတော့မှမိသားစု4စုရှိပါတယ်ပြီးတော့မှဖျားမယုံကြည်သောမိသားစု2စုရှိပါတယ်အားလုံးပေါင်းမိသားစု12စုလောက်သူကနေပြီးတော့မှစီယုံပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဖျားเจ้าတနင်္ဂနွေနေ့မတော်နိုင်တဲ့အခါမှာအမြဲတမ်းချီးမွမ်းစရာရှိတဲ့အချိန်တွေမှာကျွန်တော်အတူတကွချီးမွမ်းတယ်ဝမ်းနည်းစရာရှိတဲ့အချိန်မှာဆရာကအမြဲတမ်းဥဆောင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကိုနှုတ်ပတ်တော်နဲ့အမြဲတမ်းခွန်အားပေးတဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ဆုံး H ကတော့ဗာလဲဆိုတော့တကယ်ပဲဆရာဟူတဲ့ရဲ့အသက်တာမှာဖျားကိုနှလုံးအုံနောက်နဲ့တိအောင်နေမကဘူးနှလုံးသားနဲ့ချစ်ုံတယ်မကဘူးတကယ်ပဲဖျားရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကိုသူ့ရဲ့လက်တွေ့နေထိုင်သောအသက်တာမှာပြသတဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ Lexington မြန်မာမိသားစုအားလုံးဟာဆိုရင်အားလုံးရဲ့ယင်ထဲမှာဖခင်ရဲ့မြတ်တာကိုဆရာဟူတဲ့အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ခံစားရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ Lexington မြန်မာမိသားစုမှာကလေးတွေမွေးပါတယ်ကလေးမွေးတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့မှာပါစာမရှိဘူးဆရာဟူတဲ့ကနေပြီးတော့မှအရင်ဆုံးရောက်လာပြီးတော့မှဆုတောင်းကောင်းချီးပေးတယ်ကလေးတွေမွေးနေ့ပွဲရောက်တိုင်းမှာအမြဲတမ်းကောင်းချီးပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ fellowship မှာဆိုရင်ဆရာဟူတဲ့ကောင်းချီးပေးတော့ကလေးသူငယ်ဟာဆိုရင်အခုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြီးလာပြီဖြစ်တယ်ဆရာဟူတဲ့မျိုးစစ်ကျဲခဲ့တဲ့ဒီနေ့သားသမီးများကျွန်တော်တို့ခံစားရတာဖြစ်တယ်ထို့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ဆရာဟူတဲ့အတွက်တကယ်ပဲကျွန်တော်တို့ Lexington မြန်မာမိသားစုအနေနဲ့ဂုဏ်ယူပါတယ်ကျေးဇူးလည်းအထူးပဲတင်ပါတယ်ဆရာမအောင်ကိုဒီနေ့ဆရာမရှိတော့ပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မိသားစုအရောက်ချင်းစီတိုင်းဟာဆရာရဲ့မိသားစုဝင်ဖြစ်ပါတယ်။ဆေးရုံမှာကျွန်တော်တို့သွားတွေ့တဲ့အခါတိုင်းဆရာဟာသူ့ရဲ့ second family ကဲ့သို့ကျွန်တော်တို့ကိုအမြဲတမ်းနေမကောင်းဖြစ်တဲ့အချိန်မှာပင်လေကြိုးဆိုအဲခံပေးတယ်အသက်နိုင်ဆုံးရည်ပေးတယ်အာတင်ထားပေးတယ်ကြိုးဆိုတယ်အားပေးတယ်။ ဆုတောင်းပေးတယ်ဆိုတော့ဆရာဟုတေဟာတကယ်ပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွက်တော့တိုးထိန်ကောင်းကြီးဖြစ်ပါတယ်။ဥယျာဉ်မှုဥယျာဉ်မှုကောင်းတယောက်ဖြစ်ပါတယ်။ဆရာဟုတေအသက်တာအတွက်ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုအထူးပဲချီးမွမ်းပါတယ်။ဆရာဟုတေရဲ့ကျွန်တော်တို့ဆုံးရှုံးခြင်းဟာအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာကျောင်းလောကမှာဆုံးရှုံးမှုကြီးတရဖြစ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ biblical scholar ကျွန်တော်တို့လက်ချိုးရေလို့ရပါတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာမှကျွန်တော်တို့ဓမ္မသစ်ကိုအထူးပြုလေ့လာတော့ New Testament scholar လက်ချိုးရေလို့ရပါရပါတယ်။ဖျားကောင်းကြီးပေးပြီးတော့မှ80ရာခိုင်နှုန်းပြီးခါနီးချိန်မှဖျားသခင်ကအချိန်တန်ပြီငါသားဆိုပြီးတော့မှခေါ်တော်မူခြင်းခံရတဲ့အခါမှာအမတန်မှကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ရင်ကွဲပက်လက်ဖြစ်ရပါတယ်။ဖခင်ရဲ့အကြံစီကိုကျွန်တော်တို့နားမလည်နိုင်ပါဘူး။မိသားစုကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုအားပေးရမှန်းမသိပါဘူး။ဒါပေမဲ့ဖခင်သခင်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဖခင်ရဲ့မဆခြင်းနှစ်သိမ့်ခြင်းကိုပဲအထူးရရှိပြီးတော့မှဖခင်ရဲ့အလိုတော်ကိုပဲဝန်ခံဖို့ကျွန်တော်အနေနဲ့အားပေးချင်ပါတယ်။မြန်မာမိသားစုလက်ရှိတဲ့မြန်မာမိသားစုကိုစားဆရာဟုတဲ့အသက်တာအတွက်ကြီးစွာချီးမွမ်းတယ်ဆရာဟုတဲ့ကိုဂုဏ်ယူတယ်ကျွန်တော်တို့ဘဝတစ်လျှောက်လုံးအသက်တာမှာဆရာဟုတဲ့ကိုအမြဲတမ်းတတိယနေပါမယ်ဆိုတာကျွန်တော်အနေငယ်ပြောရင်းနဲ့ဂုဏ်ပြုစကားပြောချင်ပါတယ်အားလုံးပေါ်မှာဖျားခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ Se tuzan caan a rak chuakmi Khrih ah hawidawt u le nau nu le pa vialte lamhlat lam naih i rak kan kan ngaihchiatnak hrawmpi ding a rami nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kei hi tu hute innchungnu Ngun Hniang i a ṭa upa bik ka min cu Lian Cung ka si. I i kei hute cahin ke ka ngaihchiatnak tlawmpal te hon chim ka duh ve mi cu a dam lio a dam lo lio hin ka thawng kan theih hin kan nupa tein Pathian sin a thla kan cam mi cu hi ka hmun lam ha tiang a rak hruaitu he Pathian Pathian na si. Bawipa na rian ṭuan ding hi a tampi rih ṭung. Ziah damnak na pek lai ti kan zum tin thla kan cam. A thi tiang kan i zumh lo Pathian khuakhan hi kan thlacamnak cu nihin hi kan tonmi hi a si i Pathian khuakhan zeiti awk hmanh a ṭha lo. Cucaah cun a a tang rihmi innchungkhar khar ka nupi le fale siseh, ka nupi le ka papi le siseh unau chungkhat vialte pumpak nan um thla nan camnak siseh, a bu i thla nan camnak siseh philh lo tein thla kan campi zungzal u ti kha tawite hun chim ta ka duh i atu i ka van chim dingmi cu Laitlang i ka nu he a nung rih i ka nu nih a ngaihchiatnak bia ca tein a ka kuatmi kha atu hi ka nu catialmi ka vun rel ta lai i ramdang tluang chin in ka fa na tlei thawng theih cu na pi ka lungfah ka celh hrim lo na pum na ruak hmuh lo le diriam in cul le mawi lo kai lungsak kho hrin lo Cu zan mang si lo cu ngai ka tuar fah hi. Ruah lo tuk in na pu nih a kan liam tak lio. Ka tuar fah le ka mitthli vialte zan mang bang an ṭian dih kha. Cung Pathian le nanmah umpinak le hnemhnak thawng in pei a si kha. Tu cu hnemtu ngei lo in nu lo hram Fiakfai va bang nan zun tuar lai fah hi fapa dawt har hniang Bawipa khuakhan ka thei kho lo ka thei kho lo e na lungthlitum Bawipa biathiang PhD van capar na liam hlan ah na lim hlan ah dar bang na kuai thing bang na pur ruangmang fah hi hrinhniang fale nih pehzulh kho um te hram seh mu. Tuar cio hna maw na tleinak US ram mi peng le dawtu vialte hram len cio hna kutput chawva biazai le mitthli na dawt na thaisung le hrinhniang rual dawtu vialte rak lawm hna law mi lawmh thiam ka fa. Mi fangkhat kan zoh thla len lio ah Pathian khuakhan si ko rua maw suingun dollar nih na nun thleng kho ai lo. Hringtu na nu na pa chuahsempi na far le rual an lungkuai tuk ai maw ka thin. Cungchin van sui ram tlun cio te tikah na renh khamhtu he kan dong te mu tiah a ti. Hihi ka nu caṭialmi si. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Mitthli tla ngaihchia in kan um lio caan ah zeitik hmanh ah a kan kaltak lotu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Cun ka ṭa hu te nih a kan liamtak ni thawk in kan ngaihchiatnak a kan hrawmpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim hmasa ka duh. I tuzan a rami chungin a ka thei lomi zong nan um lai caah theihternak ka vun tuah hmasa lai. Keimah ka min cu Ni Iang Zi a si i ka ṭa hu te i Ṭuwin Kuai a far ka si. Hi tuzan ah hin Kentucky lei in a sianginn a kaiṭi a hawile an kan telpi caah Mirang holh tu in kei nih ka vun chim lai. Good evening, everyone. My name is Ni Yangzi, cousin of Hute. On behalf of the family, I would like to thank each and everyone who has come near and far to mourn and weep with us on the passing of Hute. Your sympathy and prayer and love means a lot to us. Proverbs 27:19 reads, "As water reflects the face, so one's life reflects the heart." As we recall Jahute's life, I believe all those who know him will agree that he was a man of God. He was gentle, kind, and humble. He loved the Lord, his family, and friends with all his heart. As we grieve him, we realize as Christians we do not grieve without hope. For in Christ there is hope eternal, knowing that physical death is not our end, but simply the beginning of eternal life in the presence of the God who loves us to the point of giving his one and only Son for us. Grief teaches us that our refuge is in God alone. Even in the midst of suffering and loss, we realize the importance of trusting in the God who is in control and has proved his love and care at the cross. The cross is where we find hope and peace. And we might not always understand God's plan, but we can trust in his unwavering faithfulness and rest in his unchanging grace for us. And now, an ode to Dahute. Dahute, you have run the race God has set before you with perseverance, and your faith has now been made perfect in the presence of your Heavenly Father. We love you. We miss you. We are thankful to have known you. We are thankful to have had the chance to love you and be loved by you. We have no doubt you will have heard the words, "Well done, good and faithful servant." Well done, Dahute. Until we meet again. Kalum. Sile thlacam hna usih. Dawtu Pathian Bawipa ngaihchiatnak, lunglennak, ṭahnak, hramnak kan ton caan zongah hi bantukin aa hnem khomi, thazaang aa pe khomi le thilrit aa hrawm khomi na kan siter caah hmasabik kan sinah lawmnak kan chim, na min kan thangṭhat ko. Nihin ah pumsa in a kan liamtak mi Sahute an nunnak nih tampi a kan cawnpiak i thazaang a kan pek. Hi na fapa cu hringtu a nu nih nangmah sinah thlacamnak in a rak halmi le a lungthli tum a tlintertu fapa a si. A nu le pa nih an zohthlami, an dawt tukmi fapa a si. A farle nih an bochanmi a si, chungkhar nih an bochanmi a si. A nun chungah caan saupi cawnnak le hlannak in a nun caan a hmangtu a si. A nunnak zong hawikom caah thlum-al tein a rak hmangtu zong si, toidor tein caan rak hmangtu, nun man ngei tein a caan rak hmangtu a si. Nihin ah kan sinah a pum in a um ti lo hmanh ah dawtu Pathian Bawipa a nun chungah thlum-al te le man ngei tein nun caan a rak hmannak nih a kaltakmi chungkhar le unau le Khrihfabu le miphun vialte caah i cawn awk tlak nunnak a rak ngeitu si caah nihin ah Bawipa cucu kan dihlak caah zohchun awk tlak cawnpiaktu a sinak cu kan hmuh kan hngalh khawh. A nungmi Pathian Bawipa minung sinak cun zeitik ah dah a cacawn a dih lai, hruaitu ṭha si lai, cawnpiaktu ṭha si lai i thazaang petu si lai tiah a ngeih ngaimi na fapa a si. Minung sinak in saduhthah a tling kho lo, tlamtling kho lo, cawnnak sang pi tiang a cawng i a dih hman hlan ah Bawipa a cawmmi ei manh hlan ah hitin a ziam cu minung lei nih minung lei kap in ngaihchia lung a leng ko, lung a fak ko, sihmanhsehlaw hi nih hin Bawipa minung lungthin chungah cawnpiak a kan cawnpiaktu si hram sehlaw minung hi Bawipa saupi a nung ding ka si lo zia a tlamtling tlamtling tein a nung dingmi kan si lo zia hi Bawipa a kan cawnpiaktu si hram seh. A nungmi Pathian Bawipa nihin ah a bikin nupi le fal vialte le a nu le pa vialte le unau vialte hna caah a fak khun i an lunglen lio caan le an lungfak tuk lio caan ah hnemtu thazaang petu nang hung si hram law na bia le na hla an hnem kho zong si hna selaw hi bantuk in hnem lio caan ah Bawipa an caah thawngṭha theih zong har hlathiang sak zong har ko lai sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih an hnathlam ah cawnpiak hna law na dawt hna na hramh hna na an zawn na ruahnak nak hi hngal kho hram hna selaw mitthli lak le ngaihchiat lak zongah Bawipa na aw nem the hram ko hna seh. I lungsak khawhnak zong nangmah nih pe hram ko hna. Mithiang Paul nih cun Paul Pathian nih ṭhawnnak a ka pekmi thawngin ka cungah zei thil hmanh tlung hna hmanh selaw ton khawh ko hna a ti bantukin nangmah ṭhawnnak lawnglawng in hi ngaihchiatnak lunglennak he an tei khawh ding caah nangmah ṭhawnnak an herh ko. A nungmi Pathian Bawipa hi bantuk ngaihchiatnak ton lio zongah i hnemhnak le thazaang i peknak nih Cinla rualchan vialte le Khrihfabu vialte miphun vialte zong thazaang ka petu fim kan chimtu a si khawh nakhnga na bia thiang le thlacamnak le thawngṭha minung hrawmṭimi vialte zong hi kan dihlak caah man ngei si hram ko seh ti zong na sinah thla kan cam. Thaizing le zongah ruak thla tik tiang zong Bawipa sunglawi te le zohdawh tein tlamtling khawhnak hnga zong kut chung kan chanh fawn. Dawtu kan Pathian Bawipa hi bantuk vansan lio le lungre lio zongah a phung a si lomi Bawipa an rian an ṭuanvo a si lomi sihmanhsehlaw ICBC Khrihfabu ṭuanvo ngeitu hna nih zawnruahnak le thlachiat ruahnak he hi bantuk ruahthlaknak le ṭuanvo i lak hi zohchunh awk tlak taktak lungput le tuahsernak a si. Kan dihlak caah Bawipa thawngṭha a si. Hi bantuk lungput an ngei zungzal khawhnak ding caah le thabatnak le an retheihnak le an dihheunak vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuah pe chinchin hna law miphun caah, Laimi caah, Khrihfabu caah zohchunh awk tlak Khrihfabu zumtu rianṭuantu si zungzal ko hna seh ti zong an caah thla kan cam fawn. Dawtu kan Pathian Bawipa, hi hnu a pin lei ah a bik in a pum cheu simi a thaisung nu le fale vialte an nunnak an khuasaknak le an Bawipa an tlonlennak ding ah Bawipa nangmah nih pumsa in thinlung thlarau in hnem hna law thazaang pe hna law dawtu pe hna law nangmah nih cawm ko hna ti zong an caah thla kan cam fawn. Dawtu, hnemtu, thazaang petu tampi thlah piak ko hram ko hna. Tuzan hi bantuk a sunglawi tukmi Bawipa nun i hrawmnak caan ṭha na kan pekmi zongah Bawipa na thawngṭha kan i ruah kan theih lai dingmi zong hi na fapa hmang in kan dihlak ca le bikin ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar caah hnemtu, thazaang petu, lawmnak ruahchan nun a petu saram ko seh. A tang rihmi kan caan vialte zong a ṭha bikin lam na kan hruai lai, na kan huhpheng lai, na kan cawnpiak lai tiah zumhnak he kan Bawipa Jesuh Khrih maw chabu in na sinah thla kan cam Pa Pathian. Amen. Leicung kan nunnak ruah tikah tei khawh lomi caan nih lengpi thihnak kha hei chin lengmang. Mirum misifak ti um lo, mifim mihrut ti zong um lo, tiva ram kan phan cio lai. Kan dawtmi Pathian salṭha Hute nih ruah lo tukin a kan liamtak tikah atu bantukin kan thilrit kan zeizong vialte a kan phorhpiaktu ICBC Khrihfabu Indiana ummi zumtu nu le pa u le nau nan cungah lunglawmh loin kan um kho lo kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan caan ah a pastor te pe in si cu a Khrihfabu pe in si cu tiah keimah zong caan nan ka pek tikah hin kaa lawm hringhran. Amah bantuk miṭha, mi teidor, mi teirial, bochan awk a tlakmi hna an liam caan ahcun keimah si loin Pathian mi hman ṭha ṭha pastor kan pa le kan nu le pawl nanmah nih hin chim u law ti hi ka duh deuh. Sihmanhsehlaw tu bantukin mah vialte kaltak in keimah theng nan min ka pek ve ca zong ah hin kaa lawm tuk. Hute hi a luan ciami thla hnih ah text message an rak ka kuat i a thaw dih cang tiah an rak ka ti. Mah lio ah hringtu nu le pa hi ka rak chawnh hna i ka rak in bih hna lio i thazaang kan pekmi hna bantuk khan in a chia bik in nan i timh hau. Cun Bawipa nih zeizong vialte a tuah kho ko, a tuah khawh ko timi ruahchannak zakhat ah zakhat nei in Bawipa sinah thla cam u law kannih zong nih thlacam kan in bawmh ve hna lai tiah kan ti bantukin hute hi kan liam tak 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 sehlaw zeitindah kan fimtawl hnga ti hi ka rak hal bal. A ka timi cu Lexington ah hin dawtu tete tampi an um ve ka han maw kan fim hnga a ti. Keimah nih ka rak timi cu ka pa Kentucky a ummi hna pawl hi suimilam pahnih pakhat ti bantuk aa hlat dak a ummi lawngte an si. A si kho lai lo tiah ka rak ti. A si ahcun Indiana ah hin tiah ka ti. Keimah nih ka rak timi cu kanmah hi ṭuanvo ngeitu kan si. Hika hin a pate le zong an um, peng le tlang le dawtu Laimi tampi kan um i na ruah khawh a sin cun nan ruah khawh ko a si ahcun mah ah hin kan fim tawn lai tiah ka rak ti bal. Sihmanhsehlaw hika ah a cawm hlawmtu a far le a nu le pa an umnak hmun te si caah retheihnak tampi hika hin innchungkhar khar le Khrihfabu nih kan in phorh hna i kan thawng lawng a kan thei dingmi hna a taktak in nan sinah kan rat tikah nan mitthi tampi nan kan thlakpiak, nan kan kilven, nan kan zohkhenh, nan cungah kan i lawm tuk. ICBC pastor te nan rianṭuannak aa dawh tuk. Kan upa a kan hruaitu nan cawlcanghnak kan caah ṭha tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti hi chim ṭhan ka duh. Hute nih hin thongkhat kum thong hnih le kum 17 ah rak ka chawnh. Hakha ah kan rak i thei cia cang i Asbury Theological Seminary ah PhD tuah ding ka si i admission ngah ding ka si i Khrihfabu pakhat khat nih recommendation tuah a hau i nan ka tuah piak kho hnga maw tiah rak ka ti. Hute zia kan in tuah piak kho lai lo. A herhmi vialte rak kan chim dih kan rak in tuah piak lai tiah kan ti. Kum thong hnih le kum 18 ah rak phan taktak. Amah hi ka rak hngalh ciami si, a nupi zong ka hngalh ciami si. Kan rak i lawm tuk. Kha hute tukum cu na rak phan i a langhlat in member bantuk na si lai caah hin pastor pakhat rianṭuantu bochanmi zong na si caah tukum Christmas cu nangmah na kan hmanpi lai tiah kan rak ti i kum thong hnih le kum 18 Christmas hi amah nih a rak kan hmanpi. Suimilam a cheu minute 20 in 30 lakkar te state cung i pulpit i thawngṭha chim a si caah kan member tampi zong nih an thinlung in an i cinken lomi hna an um. A ruang cu puai ni le zarh ni si caah an thinlung khan tampi an ruat lo. Sihmanhsehlaw atu bantukin thawngpang chia kan theih hnu tu ah hin he tiah Nubu nih thla an campiak, mino nih thlacamnak group an nei an campiak, CE nih an campiak i bupi nih kan campiak hnu lawnglawng hin in hi ti tin fak deuh in kan vun i pehtlaihnak kha si. I atu kan chim bantukin aa teidor tuk. Kei cu Baptist cycle chungah Baptist community chungah ka um tuk lo caah hin zapi nih an ka thei lo i thil pakhat khat zong ah hin nanmah nih hin a zei paoh te ṭuanvo nan ka lak hau ti rak ka ti bal. Keimah nih ka rak lehmi cu hute Khrihfabu hi kanmah ta si lo ka ti. Bawipa ta si. Kannih cu chikkhat te management atu atu sawh kan si. Bawipa thisen cawkmi dawh ka si cu na ta si. Kan dihlak ta kan si. Cucaah cun na har sual si ahcun har lai cu theih cia kha si ko e. Khrihfabu zu ti ummi hna pawl he bawmh halmi an tam tuk tikah rianṭuantu zong nih kan ruah thiam lomi tampi um tawn i cucaah cun na hal lai caah hin bawmh hin na rak kan hal te lai ti ka rak ti. Bawmh hin na rak kan hal lai i kan si khawh tawk kan in bawmh hrimhrim lai tiah kan rak timi a rak si. Atu kan chim bantukin ca thiammi si. German a dih cang. Biakam thar lami si caah Greek a dih. Nungdam va um sehlaw Lai miphun nih Biakam Thar in scholar pakhat kan neihmi si caah bochan awk tlak taktak ding a si. Atu bantukin ruah lo tuk in a kan pur tak tikah hin Bawipa khuakhannak hi kannih nih kan theih khawhmi a si lo. A innchungnu zong hi Kawlram ah master a dihmi a si, MBA a si. Hakha kan zung nganpi chungah Yahtung Hmanchi an ti i Chinpi nih budget vialte a tlaitu upa Laiholh cun bawi kan ti lai cu bawi pakhat a si. An innchungkhar khar hi bochan awk tlak taktak an si. Atu bantukin kan ram a buai ṭhan tikah CDM an tuah i kan i chawn lengmang. Ka nupi le ka fale ka cah hna lai i mah hrawng cun phan ti lai car ka ṭial piak ṭhan a ka ti. Ca kan hei ṭial. Tlawmpal ah an phan tiah a rak ka ti ṭhan. Ka lawm tuk. Hute Bawipa nih an dawt tuk. Nanmah bantuk mi ṭha pawl hi cu nan khuakhan nan lairelnak ah Bawipa hrimhrim an hna tla ka rak ti. Asinain kan rak hngalh khawh lomi minung thluak in kan theih khawh lomi thil tampi um. Zeiti awk a ṭha lo. A cah lai te, a thaw dih lai te tiang a pa he kan i chawn. A thaw dih hnuah a nu le pa zong a far le zong ka chawn ngam ti hna lo, an hmai ka khap hna lo. Khrihfabu lei in chambaunak zong tampi kan nei kho. Tlamtlin lonak tampi kan nei kho. U siang he tu hin in zei paoh siah nangmah he tu kan i chawn lai tiah kan ti i mah cucun pehtlaihnak kan nei. Vawlei si zeiti awk ṭha lo. Kan nunnak cu kanmah ta si lo. Kan fapa, kan pa, kan u, kan nau, kan timi kan biafang kan hmanmi hi kanmah ta taktak a um lo caah atu cu Bawipa ṭang nem ah aa dinh cang caah innchungkhar khar vialte a ngaihchiami vialte zong Bawipa nih in hlem ko hna seh ti kha biahmaiṭhi ah von chim ka duhmi si. Bible ka rel dingmi hi kan theih lengmangmi si kan caan kha kal tuk caah minute pakul chungah lim khawh ka rak zuam lai. Salm 23 palinak te kha ka rel lai. A thuk bikmi muihnak horkuang chung in kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhengṭhunh lentambo nih ka hna an ka ngamter. Baibal dang ah cun thihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo ti. A biafang hmanmi hi van zoh ah khin a thuk deuhmi khi lo. Muihnak ti tiang lawng si loin thihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah a ti, nangmah nih na ka umpi tiah a ti. Cucu hla cu ho nih dah sak kan ti si ahcun David siangpahrang pa milian nganmi pa nih a sakmi si. Hakha khin Bawlung kun kam te ka kei ah khin kum li ka rak um. Ka keih kam cu Malaysia ramdang America kalnak lam a si caah zing fatin te hi ka keih mi aa thlahmi hna ka ka hmuh lengmang hna. Cucu a caancaan ah khin a kam te khin lakphak ti dawr um kaw zinglei te hin lakphak ti ka va ding tawn i ka hmuh lengmang hna. Mah i ka hmuhmi hna cu ṭahnak lawng te a si. Zohchia khin hru hna khin ṭap tawn i motor hna khan i awk tawn i motor hna kha mawng kho lo dirhmun dengmang tiang khin an rak um tawn. Zeicahdah hi tluk in kan ṭah hnga ka ti. Zeicahdah si hnga ti cun kan i ṭhen ruangah a si. Caan saupi si lo. Zeican kan i ṭhen lai kan hngal lo. Kan ruahmi cu Malaysia, Kawlram nakin a ṭha deuhmi ram chung kal ding an si. America, Australia, Kawlram nakin a nuam deuhmi inn le lo zeizong vialte kal tak in zuar tak in kan nunnak kha harnak tampi he a cawk i kan cawkmi cuka hmun i kal ding kan si ko nain ṭhennak hi a fak tuk hringhran. Cu ṭhennak cu minung nih kan celh lomi si. Nihin ni ah hin taksa in taksa mit le taksa hna in kan tuak si ahcun kan dawtmi hute hi vawlei ah kan hmuh ti lo ding ruah ahcun a fak hringhran. A fanule nih pa an herh tuk lio caan a si. Ka va zoh lio ah aa hniang cu ai theimi kan si caah sia cung zoh hmanh zeitindah ka nun lai ti. Motor ka muang lo ti. Kan bil vialte inn bil zong voi kham in ka pe bal lo ti. Phone bill zong ka pe bal lo ti. Khoika hmanh ah ka kal lo ti. Coka hin ka um i ka fale ka kholh ṭawl hna i thil hi ka su i a herhmi te innchungkhar khar lawng ka tuah. Zeitindah ka ti khawh lai ti. Aniang Bawipa nih an umpi lai. Hu te cu dam ṭhan lai cu ta. Mehi a zawt kar han i tim. Ni le ṭha ṭha nan nei, zohkhenhtu ṭha ṭha nan nei, motor zong mawng tiah ka rak ti. Zeicah Thihnak hi ahohmanh nih kan hrial khawh lomi si. America ram ahcun thihnak kan dohnak hi tam ngaingai. Life insurance te hna, health insurance te hna he tiah kan doh. Eidin ṭhaṭha kan, kan hmang. Zei rawl dah kan ek kan ngandam lai tiah he kan doh. Exercise hna kan tuah. A phunphun kan tuah. Ka chim tawn. Kan motor citmi hna hmanh hi airbag timi hi ka thei bal lo. America ka phanh hnu lawng ka theih. Hakha lungbiak an nih khin motor pakhat an rak cawk i an inn pawng khin ka rak um ve i motor lam ahcun ka sawm ka va kal ve. An motor cu a thar ning le aa dawh ning hi an pastor pawl ka capo hna i thlalang cawk nan hau ti lo ka ti hna. Zung nan kai pa hin nan hmai motor nan phak lai nan hmai nan zoh ta lai mi hin zung nan kai lai. Inn lei nan lawi lai nan zoh ta lai ma kha za ko ka ti hna. Ama let kan von zoh i thong 80 a si. Thong 80 kong zong ka fiang lo, ziru mal kong zong ka fiang lo. Cu tlukin a ṭhangchomi ram ziru mal cit bak rih lomi motor kan i cit zong kan nunnak him hlei lo. Zeicah kan ti sen cucu thihnak cu zeihmanh in kham khawh lomi thihnak a si. America ram ah hin life expectancy minung kum an tuak. Pa pawl hi kum 78 an nung an ti. Nu hi kum 82 an nung an ti. Falam Bible siang kan kai lio ah hin Dr. Tin Thun Wun an timi anmah Falam nih an duh tuk i dam duh thang tiah min an thlen. Mah nih Laimi kan nun caan hi a ti thlan ah research ka tuah i kum 35 lawng kan nung ti. Kei chim duhmi cu kum zeizat kan nun zongah kan nun hi ahohmanh nih hi can kan nung lai tiah hngalh khawh si lo. Thihnak i hmual, thihnak i ṭhawnnak hi khuaruahhar tuk a si. Khuaruahhar tuk a si. Bawipa nih theh a kan senh lo. Phungchimtu dal thumnak caang hlei khat caang hlei hnihnak ahcun minung hi zong vialte theih khawhnak theih khawh theih khawhnak a pek hna theih duhnak zong a pek hna ti sihmanhsehlaw a dihlak theihnak nawl cu a pe lo ee tiah a ti. Chim duhmi cu vawlei ah hin zei can kan nun lai ti hi kan theih lomi a si. Bawipa ṭangchang a simi hna David zong kha chim lo Bawipa nih Solomon zong a chim lo kannih zong nihin ni ah a kan chim lo cucu thihnak cu si cu thihnak zei si ti ri ahcun a ṭaya fawn an ti mirum sifak mihrut mifim thleidannak a ngei lo tiah an ti hika Bible hi kan theih lengmang mi thawngṭha chim ning kan chim lengmang mi a si i Israel mi hna nih hin tuu an congh tikah hmunrawn pakhat khan an congh i cu hmunrawn pakhat an cong i a dang ah ṭhial an duh tikah khan a dang an ṭhialnak lam kha horkuang le a thukmi chung khan a kal ti si. Mi hi Israel ram ah hin a si taktak mi si ti so. Makhakha cheng lak le horkuang a thukmi ni zong nih a tlanh bal lomi a muimi chungah khan an kal lio ah khan sahrang nih an seh tawn hna. Mifir nih an fir tawn hna ti si. Cucu David nih hin hi hla a sak tikah hin cucu a chim duhmi a si ko lai ti an ti. Vawleicung nunnak kan nunnak he kan kal cuahmah lio ah hin Bawipa nih a kan khalh cuahmah lio ah hin hika hmun ah hin tlong hna seh hika hmun ah um hna seh a kan ti lio ah hin kha zungzal ah kha um ding a kan tim lo. A kan ṭhial lengmang kan nunnak hi a phunphun in a kan ser lengmang. Cu a kan ser lio caan ahcun harnak phun tam tuk kan tong. Asinain David nih a tangah a vun ti ṭhanmi cu Bawipa ka ṭih lai lo ti. I will fear no evil. Ka ṭih lai lo. Ka nunnak hna a ka tuah hnawhtu thil kha ka ṭih hna lai lo ti. Bible thiammi pawl nih an timi hna cu an timi cu ṭih hlah timi Bible hi 365 um an ti. 365 cu zei a si ti si cun kum khat ah ni 365 um i ni fatin te hi Bawipa nih hin ṭih hlah u a kan ti peng. Zei ruang dah ṭih hlah u a kan ti hnga? Vawlei hi ṭihnak lawng te si. Ṭihnak lawng te si. Rual kan ei i kan fale an thau tuk zongah a si kho lo an ti. Na derter hau na fa kha an ti. An der tuk ah lai lei hna cun a ta dat bau ti si, sa nan pek hau ti si. Kan hngalh lomi zawtnak rungrul phun ah tam tuk rel cawk si lo. Covid zawtnak in Laitlang le Kawlram ah pastor 160 hrawng an thi tiah thawngpang kan theih. Covid zawtnak minung president thi hi na zawtnak ṭihnung deuhmi chuak ṭhan te lai ti an ti. Nunnak hi thinphannak lawng te a si. Jesuh Khrih zong nih timi cu zultu hna kha nannih cu canghnil lakah thlahmi tuu bantuk nan si ti. Discovery nan zoh cun nan hngalh lai. Chendeih te hna cakei te pawl cu sa an seh tikah hin a thih hnu lawng ah sa an ei. Canghnia cu a thi le thi lo kha tuak lo. Ṭih a nung takmi si a tlaih khawhmi hna paoh kha a nun bun an sa ei hna. Jesuh Khrih nih hi bia chim tikah hin ṭih a nung taktakmi bia si cu. Canghnil lakah ṭih a nung tukmi vawlei ah nannih cu thlahmi nan si ti. Cu vawlei harnak ah kannih cu thlahmi kan si. Hlan lio cun kan nu le kan pa kan pi le kan pu nih cun cakei le vamkhuai hi an kah tikah hin pasawm hna an rel. Zeicah minung sehtu si caah si men lai tiah ka rak ruah. Laimi nih meithal kan rak ngeihmi hna cu mah cu pawl kahnak kan rak hman hna. Nihin ni i vawlei cung i meithal le hriamnam an sermi liangluang hi zeidah a si? Kan minung hawi ṭihnak dawh kan tuah cu si lo mei. American pawl nih military kum khat an hmanmi budget hi billion tampi si. A tam tuk. News pawl hi ka rel lo e kan naupa pakhat nih Ukraine nih a bawmhmi na thei ma ka ti. Israel le bawmh dingmi zong na thei ma ti. A ka chim a tam tuk. Zecaah vawlei hi ṭihnak lawng te na khah caah a si. Zawtfahnak dang tampi um hlah seh. Ṭihnak tam tuk um. Laimi koko hmanh nih hin kan Kawlram a buai ruangah ralkap kan ṭih ruangah hin mi American dollar million pi kan kuat cang. A tam tuk. Kan dawt tukmi hna kan nupi le kan vale zongah kan thattu an si. Kan hrin ciami hna kan fanu kan fapa zong hi kan nunnak kan hnahnawh khotu an si. Ka kawi ka ral tla tiah Laimi nih bia kan neih. Kan kawi ṭha bik hna hi kan ral ngan bik an si tawn. Macu vawlei ah kan tlong, harnak lakah kan tlong, ṭih a nung tuk. Cu lio ahcun Bawipa nih ṭih hlah kan ti. Keimah bia si lo. Bawipa nih ṭih hlah u kan ti. Atu an hin ni ah hin a ngaihchiami innchungkhar khar lawng si loin kan nih vialte dah ṭihmi kan nei maw? Keimah Dalat ka phanh hnu hin in ka palh lo cun ka rel hna mah le mah nunnak aa lami hi pahra 12 hrawng an si. Zei ruang dah si hnga? Vawlei cung nun ṭih tuk caah su. Ruahchannak an nei kho ti lo hmailei kal ding kha an ṭih tuk caah khan ma cucu an ṭih tuk caah khan a si. Mifim pa Solomon nih cun phungthluk bia phungchim tuah a kan timi cu nun kong hi ka ruah lengmang tikah hin hei ti a lung a dong ve pokpalawng lawng ti an si ko ti. Phungchimtu khi hlei palei hnih tiang um i voi thum voi li ka rel. Keimah zong ka straight pah ve rua te ka ruah ca khan ka rel ka rel ka rel duh khun rua ka ti. Ka rel i Lai biafang te bak kha ka rel i ka rin ka rin i thlitu dawi bantuk a si, pokpalawng bantuk a si timi hi voi 40 tiang mak ka rel khawh. Nun hi a donghnak lei 12 lei a ti cun conclusion a phihnak cu Bawipa lo cun pokpalawng lawng te a si ti. Hute hi Bawipa nih a kan timhpiakmi nunnak chungah a lut cang, Bawipa ṭangnem ah a um cang, zawtnak phunphun um ti lonak, lungretheihnak um ti lonak ah a um cang ti hi zumhnak taktak in kan kan teh lo ahcun lungdongh fawi tuk. Ma cucu hika hmun ah hin a kan chimmi si. Kan pale nih kan chimh tawnmi cu Carson bawinu le bawipa he Hakha an rak phan an ti. Laura hi Hakha cu a zoh hna i a rak dongtu hna pawl kha bia an chim ah an kaa thu an ti. Kanmah kaa i ṭaih pah hme kan kaa thu pah cu mu. Ha ṭaih le ṭaih lo um bal lomi Hakha kaa cu thu. Pawng le kam kha zoh hna khan a lung a dong. A si kho bal lo, Carson si kho bal lo ti a ti. Carson nih a lehnak cu an ti. Bawinu, thaizing ah ni ceu dawh te a chuak ṭhan ko lai tiah a rak ti ti si. Cucaah cun ka chim duhmi cu Bawipa loin vawlei hi khual kan tlawng lai ti cun lungdonghnak lawng te si ko. Kawlram siang kan kai lio ah America ram i siang kai khawh hna cu ṭha tuk lai tiah kan rak ti. He phunphun cazoh pa cun seuhlo cu kan tuah cio. A kalmi pawl hi cu ka han kan pa le pawl America an rak phan vanram phan tuk a kan ruah hna. Nanmah pawl refugee nan rak phan tikah nanmah dawtnak an kan ti lai cu kan rak phan cio ve. America ram i hnai siang kan kai khawh ahcun ti hi kan rak ruahmi si. Kan rak phan taktak America hi khuaruahhar tuk si. Kan ruah ning bantuk si lo. Cucun harnak tampi Bible ah hin Joshua zong kha mino te a si a pu a pu kan ti lai ma Moses hruaitu lian ngan taktak a thih tikah khan ṭih hlah a ti cu pa nih ai khu a doh lai ṭih hlah keimah kan umpi lai ti zo um, uh, Salm 23 palinak chung bantuk khan in ṭih hlah a ti tikah hin a chimtu cu dah si zeizong vialte ngeitu si ṭih hlah keimah kan umpi lai ti Gideon zong ṭih hlah ralkap thong khat ting khat le thong 30 le thong nga kha ṭih hlah na ralkap tu hi an si kho lo a thet hna 300 te lawng a dohter ko ṭih hlah ti Hagar zong Sarah nih a dawi ciammam i a fapawpi he Cerh pakhat ah khan um a lung dong tuk. A lung dong tuk lio Bawipa nih ṭih hlah. Na thinphang hlah. Zo na pawchung a chuak dingmi hi tefa vale khat kan thluachuahnak kan pek lai tiah a ti. Cu bantukin Baibal hi ṭih hlah tiah kan timi si. Zeicah ti si atu ka van chim bantuk khan in keimah nih kan umpi hna lai tiah a ti. Nihin ni caan ah kan tonmi thil hi minung tuaknak cun a har taktak. Ka nu le ka pa nih fapa pakhat te an neihmi si. Caan tawite vawlei cungah um nain a kawi le pawl a rianṭuanṭu hawi pawl a siangkaipi hawl nih a sining vialte an chim. A nunnak hi thlum al tuk. Vawlei a nunnak caan sau va hmang seh zeitluk in dah Khrihfabu miphun ca ṭhat hnga. Minung lei khel cun tuak har taktak. Kan hla, kan hla, kan Khrihfa hlabu 349 Frank E. Graff timi pa nih a phuahmi a si. Jesuh nih a ka ruat hnga maw timi kha Does Jesus care? Zeidah hi hla hi phuah an ti a hlat tuanbia kan vun rel i kan hmuhmi cu a nu le a pa hi tuan tuk ah an thi an ti. A nau a farnu a duh tukmi duhnung tuk nih duhnun saling ah a thih tak an ti. A far le pahnih a u le pahnih an thi ṭhan an ti. Caṭialtu pa a konglam a ṭialtu pa nih cun a timi cu a nupi le a fale hi mei in an thi tiah oral ah um ti bia an chimnak ah. A chungkhar immediate family hi cheu thum ah cheu hnih an thi an ti. A nunnak hi fahnak lawng tein a khat. Pathian ai bochan tukmi le si fawn. Mah ca cun cafung aa lak i hla a phuahmi cu Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ka lungre a theih ah hin ka thil a rit ka lam a har tikah Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ka lam a muih tikah zanlei ni a vong tlak chialmal tikah ka pawng um kha a ruat hnga maw? Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Tukforhnak in ah zan khuadei lungrethei mittla in ka um ko hi a ruat hnga maw? Ka dawt bik he kan i ṭhen ah hin Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ngaihchia lungkuai nakin ka in tikah Jesuh nih a ka ruat hnga maw ti pali bak a van ṭial. Amah te aa lehmi cu a si a ruah a ruah ka hngalh ka ngaihchiatnak a ruah ko nitlak cu a har i zan a sau tikah zeihmanh lungretheihnak kan neih lo ahcun zan pumpuluk pi khi ṭhang khat ah kan kan i hngilh ko. Sihmanhsehlaw lungretheihnak ngaihchiatnak an tikan zan khuadei a har tuk. Zan a sau tikah khambawi nih a ruah ko ee tiah ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin kan harnak hi a kan ruahpiak ko. Hika Baibal hi David nih a sakmi a si. A innchungkhar khar ah hnahnawhnak tam tuk a um, buainak tam tuk a um. A fale lila an i tlaihhrem. Absalom nih ka pa ka thah lo ahcun si kho lo a ti. A ralkap ṭhawngṭhawng kha amah le ṭanter hna i a pa cu Jerusalem pi khan a dawi i Bible ning cun a pa cu Jerusalem in Olive tlang le kal lio ah khan a ṭap pah thluahmah ti kedan zong aa danh lo ti. A ṭap thluahmah. Ral nih hngalh bal lomi nih an kan tuk an kan thah cu a phung si. Sihmanhsehlaw a fapa bak nih ka thah lo ahcun si kho lo ti a ti lio ah hin harnak phun tam tuk a tong. Hi lio caan ah sakmi si. David siangpahrang pa cu lian ngan tuk. Ralkap tam tuk a ngei. Nando Palace nganpi a sak i ralkap cu thapthap in an ngei. A nunnak chung han ka ralkap an ṭhawn tuk ruang a ti bal lo. Jerusalem biakinn pi sak ding aa tim i a ngan tuk hringhran mi a si i sui le ngun vialte kha khomh i a rum tuk caah hin ka rum tuk ruangah hin tiah zeitik hmanh a rumnak aa bochan bal lo. Aa bochanmi kaa hngatchanmi cu Bawipa a si ko ee tiah a ti. Cu tluk i Bawipa aa bochanmi pa cu a lungre thei tuk ve tawn, depression a ngah tawn. Salm 38 ah pariatnak ka keng hi a kul i ka ril ko. Chun nitlak ngaihchia in ka um, ka tha a dih cikcek i ka ril ko. Lungrethei sivang in ka um. Hngilh kho lo in ka um. Inncung va amah lawng i a um bangin ka ci a hai. Ka rawl cu vutcam an si i ka dinmi cu mitthli he aa cawh. Fahnak le ngaihchiatnak hi zeitiang dah ka in lai? Ka zoh law ka let tuah, ka mit na ka vanter lai maw? Asiloah ka thi lai dah? Job zong nih timi cu harnak fak tuk in tikah khan Bawipa sinah a chimmi cu ka nupi chung hin rak chuak hlah ning law ka rak chuah ka khan rak thi ning law ka caah ṭha deuh hnga tiah rak ti. Cucaah cun tuni chun caan ah innchungkhar khar kannih vialte Hi Baibal hi thluachuahnak Baibal lawngte a si kan ti nain a palinak zawn ahcun harnak chung kan nunnak kan kal cuahmah lio ahhin Bawipa nih ṭih hlah u a kan ti. Bawipa nih zeicah keimah nih kan umpi hna lai tiah a ti. Vawleicung thilri a si lai lo. Vawleicung thilri kan i bochan sual si ahcun makha vawleicung thilri suingun chawva a loh ni kha kan nunnak a loh ni si ve. Fimnak kan i bochan si ahcun cu kan fimnak a loh ni kha kan loh ni si ve. Sihmanhsehlaw Bawipa hram a bunhmi David cu ruahchannak he hmailei kar a hlang. Aa hniang le a fale zong Bawipa nih ṭih hlah u an ti hna. Hmailei nunnak kong ah ṭih hlah u an ti. Bawipa i bochan u. Judah mi hna cu Babylon sal an tang i an lung a dong cikcek. Pathian hla cu Zion ahcun Zion hla cu hi bantuk saltannak ahcun kan sak khawh lai an ti. Pathian nih Isaiah kha a chim i va kal va chim hna ti. Isaiah sawmlinak chungah cun a nomi kha an tha a di. An tha a dih tawn ko ee. Tlangval zong kha an ṭhawng zungzal lo an tha a dih tawn ko ee. Sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar an la tiah a ti. Bawipa nih bochan i Bawipa sin an thilrit vialte kan chiah si ahcun Bawipa nih a kan umpi ko lai. Bawipa nih thazaang thar a kan pek ko lai. Hmailei kan ton dingmi thil hi ṭih a nung tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa he kan kal si ahcun teinak kan hmu ko lai ti hi tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Bawipa nih kan dihlak caah ṭhami um thlua kan chuahpiak ko seh. A donghnak hlasa ding kan rak dir hna lai. Ni bang a ceumi khua a si, vancung khua ṭha cung khi nitlak lonak ram ceunak cu khamtu Jesuh a si. A vailam kan put ahcun. zapi ka thun thu thari ko hna lai. I atu ah Sia Hu te kong kan hun theih tikah Sia Hu te a kan liamtak hi chungkhar caah ngaihchiat lawng si loin kan miphun pi ca hrim ah kan i bochanmi kan arfi a ṭil si ti khai kan zapi nih kan hun hmuh khawh i kan miphun pi ning in kan ngaihchia ti kha hun chim kan duh fawn. Cun a hlei in hika hin Jonah nu cungah hun chim kan duh bi cu na rian ṭhaṭha le chungkhar vialte le zeipaoh vialte kaltak in amah Pathian rian ṭuan dingah nan rak i thawh i chungkhar nan i timhmi kha vuikhatnak ahcun a rawk tiah vawlei hmuhnak cun hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan chimhmi cu amah a dawtu hna caah cun zei thil tonmi paoh hi a ṭha lei ah a ka serpiak ko hna a ti bantukin a tang rihmi nan nun chung hi Pathian nih a ṭha lei ah an serpiak hna i nangmah le na fanu tete hna zong hi Pathian nih thluachuah a pek hna i nan i tinhning chungkhar nan tinhmi nan pa nih a rak tlolhmi zong kha tlam a tlin khawh nakhnga thlacamnak in kan in bawmh ve hna lai. Pathian in umpi ko hna seh. Cun nihin ni caan hmangmi kan zapi cung zongah kan i lawm tuk. Hi nihin ni caan kan hmanmi vialte hi chungkhar hna caah hnemhnak le thluachuah an hmuhnak hrimhrim si lai ti kha zumhnak ka nei. Tu cu a donghnak ah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Sang Cung Hnin thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Saya Hu te Joel pa nih vawleicung taksa in a ṭhen in a kan liamtak ruangah ngaihchiat mitthli tlak in a tuar liomi hna a dawtmi a chungkhar Joanna nu le fale cungah siseh Saya Hu te i hringtu nu le pa chuahpi far le chungkhar dihlak cung le Khrihfabu cungah siseh hi ngaihchiatnak aa hrawmpimi zumtu fanu fapa kan dihlak cungah hin fapa ngeihchun hmanh zuah hin loin na kan pe siangtu sertu pa Pathian i a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi hnemhnak thazaang peknak thluachuah vialte cu atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Thank.